badanami dohot tulangnami. Jadi nunga dipatupa hami be hundulanmuna rajanami, di siamunnami ma hamu. Borunami, asa patarida hamu jo hundulan ni hulahulanta dohot tulangta. Jadi saulak nai hujouhon hami tu hamu hulahulanami, molo tung adong dope na so tarjou hami rajanami, na rade dope hami manomunomu hamu. Alai molo nung rade hamu rajanami, mauliate ma di haroromu, horas ma jala gabe, sibotboti ma hami. Jadi hupasahat hami ma tu hamu amangboru. Na uli tulang. Jadi di hamu borunami, asa parohon hamu uduran ni penganten, i ma i anakkonta naung manjalo pasupasu parbagason di bulan naung salpu. Rap dohot uduran ni keluarga. Borunami, asa parohon hamu. Cek, cek, cek. Borunami, asa baen hamu boaboa tu jolo on, molo dung singkop uduran ni penganten dohot keluarga. I ma i anakkonta naung manjalo parbagason di bulan naung salpu. Borunami, asa baen hamu boaboa tuson. Borunami, boha, nga singkop? Jadi songon i ma di amanta raja dohot inanta soripada. Ala naeng masuk ma uduran ni anakkonta penganten naung manjalo pasupasu pardongansaripeon di bulan naung salpu. Diudurhon dohot keluarga. Asa jongjong hita saluhutna manjangkon di haroro nasida. Amang parmusiknami. Gabe ma. Uduran ni penganten ma hami, ianakkonnami. Baen damang ma musik na hombar tusi. Na uli. Asa singkop be masuk uduran ni hasuhuton bolon mangudurhon penganten. Nuaeng pe raja nami, asa tauduti ma nian di angka ulaonta. Boha, mangarade ma raja i. Mauliate amangboru, ulahon hamu ma. Boru nami, asa boan hamu tuson tudu-tudu ni sipanganon. Jadi di hamu suhut bolon, amanguda, inanguda, hujolo ma hamu, naeng ro nama pamoruonta pasahat tudu-tudu sipanganon. Cek. Oke, pemirsa di mana pun Anda berada. Jadi di hita saluhutna pomparan ni ompunta Raja Tambatua, boru. Na pasti ndang tahan au mambege dua na i, boha. Oke. Sengaja Gerhana Trio untuk menghibur Anda. Nama tudu-tudu sipanganon, asa rap manjalo ma hita tuson raja nami. Oke, kita tanya dulu penjelasan dari Gerhana Trio ya. Boha raja nami, nunga mangarade raja i? Nunga be amangboru, mauliate ma. Ya. Katanya nggak kuat Pak Sinaga mendengar suara duanya. Jantungan. Cuman bahaya, takutnya dia jatuh cinta sama saya. Di bagasan las ni roha hami mandapothon hamu, suang songon i nang hamu tong di bagasan las ni roha. Maklum pemirsa, sakitnya di sini. Pasupasu pardongan saripeon manang parbagason di anakkonta di bulan naung salpu. Ison ma sude i na masa i. Raja nami, di na mangkalashon hita di pesta unjuk ni anakkonta di bagasan tingki on, ro do hami pasahathon tudu-tudu ni sipanganon na marsaudara. Halo kakak saya, kakak Loren ada juga di sana. Ya, Loren Sihombing yang punya sound system paling is the best di se-Jabodetabek ya. Annon pe hita marsijalangan do amangboru. Bernard Sinaga ni mudokon. Hami pe amangboru, asa sarupa nangkok na dohot tuakna. Hami pasahaton nami do tong dengke tu hamuna. Mangarade ma amangboru. Oke, Bernard Sinaga juga udah ikut bergabung. Oke, terima kasih buat semua pemirsa kami. Inilah Gerhana Trio untuk hari ini. Tetap di channel YouTube Demak Sinaga dan juga JCM Audio bersama Arbon Musik, didampingi oleh Gerhana Trio dan juga pemain odot-odot kita, apa namanya? Odot-odotnya, keyboard kita, player kita, Mister Simbolon. Dadah. Dadah dulu dong, Bos. Wis. Ada juga pemain seks kita, saksofon kita. Mister Charles Manurung ya. Raja Tamba, ro do pasahathon tu hamu, raja ni pamoruon. Pemain seks kita udah agak menua ya. Ima dengke na udah mulai membotak. Dengke sitio-tio, dengke simudur-udur, dengke sahat. Asa tio ma tutu songon mata ni mual, rintar songon gala di gala. Mister Botak Manurung, kata beliau ya. Bintang di pusara. Asa songon natua-tua ma dohonon. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Sai anggiat ma tutu ulaonta sadari on dipasupasu Amanta na martua Debata. Las ma rohamu. Oh, thank you juga Charles Simanjuntak sedang menonton di sana ya. Marsijalangan ma hita. Oke. Satu tembang manis dari saya ya, kebetulan mau acara makan. Saya nanti yang nyanyi dulu. Olo, amangboru. Gerhana Trio nggak ada apa-apanya sama kita kalau nyanyi ya. Oh, molo i amangboru, ala hamuna do na mambuat, na patupa sipanganonta. Hupasahat hami ma tu amangboru, songon na mamilang tangiangta, boti ma hami. Jadi sian hami ma tulang. Na uli amangboru, mauliate. Mauliate. Amanta raja, inanta soripada. Ala naeng marsipanganon ma hita, asa tapasonang satongkin, asa martangiang marsipanganon hita. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Debata Jahowa Amanami na marhabangsa di banua ginjang, Debata parasi roha na hupuji hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Pujipujian dohot hamauliateon ma ale Tuhan husombahon hami tu adopanmu na sun badia i. Di denggan basa dohot asi ni roham di hami, na tongtong mamasumasu hami, boi hami marpungu di inganan on. I ma di na mangkalashon pesta unjuk ni anakkonnami, naung manjalo pasupasu pardongan saripeon di bulan naung salpu. Tuhan, mangido mangelek ma hami tu Ho, sai lam tambai pasupasum tu keluarga na imbaru on. Tuhan, satongkin nari udutannami ma ulaon adat na so maralo tu lomo ni roham. Pasahathon dohot manjalo adat na hombar tu ulaonnami. Jongjong ma Ho di tongatonga ni punguannami on, ale Tuhan, sian na mamungka sahat ro di na mangujungi. Andorang so huuduti hami, Tuhan, naeng marsipanganon hami. Nunga rade sipanganon dohot siinumon na pinarade na sian asi ni roham. Pasupasu ma sipanganon on, asa mangkorhon hahipason dohot gogo na imbaru di hami, laho mangulahon na hombar tu lomo ni roham. Ndang tagamon so marlaok dosa hami, sesa saluhutna dosa pangalaosionnami, asa talup hami jongjong di adopanmu, manjalo pasupasu na naeng sipatolhasonmu tu hami. Jalo ma tangiang dohot pangidoannami na husombahon hami tu Ho, di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amen. Asa sititik ma sigompa hodong lais ni ruma. Otik so sadia sipanganon naung dipatupa hasuhuton bolon, Debata ma na manggohi pasupasuna, asa marjomuk ma hita. Jadi, mangarade ma tulang, naeng ro ma hami pasahathon sulangsulang na tama. Di hita na naeng pasahathon sulangsulang na tabo, asa ro hita tu jolo on. Hombar tu tonggo raja naung tahatai. Soltan Aruan, Hisar Aruan, Rincan Aruan, Boling Aruan. Ro ma hamu tuson. Jadi di hita amanta raja, inanta raja, nang pe di jolo ni hasuhuton tudutudu sipanganon on, naung manjalo ma hita disi amang inang raja nami. Siboboti ma hami. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu dohot boru nami. Lumobi ma di hamu boru bere nami. Di hamu boru nami. Asa sehat hamu tanggotanggo ni sipanganonta on. Hamu boru nami. Asa bagihon hamu tangka raja. Na rap manjalo do hita saluhutna. Horas ma. Di hamu boru nami. Oke, pemirsa. Sebentar lagi dalam posisi makan, ada juga bintang tamu kita nanti untuk menghibur kita. Tetap di channel YouTube Demak Sinaga dan juga JCM Audio ya, melalui Facebook. Tidak lama lagi, artis-artis kita akan menghibur Anda di mana pun Anda berada. Dan tolong di-share dan di-share dan di-share agar semua pemirsa kita dari Sabang sampai Merauke bisa terhibur untuk hari ini di masa pandemi COVID-19 akan segera berlalu dari negeri yang kita cintai. Salam sehat. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Rumapea, Raja Butarbutar, raja nami, molo tung adong dope na so hujahahon hami sian jolo on, na rade do hami manjahahon, alai molo nga na singkop, mauliate ma. Hujalo hami do dengke siuk sian hulahula nami raja i Aritonang Rajagukguk. Hujalo hami do dengke siuk sian tulang nami raja i Raja Sinaga. Hujalo hami do dengke siuk sian bona tulang nami raja i Aritonang Rajagukguk. Hujalo hami do dengke siuk sian tulang rorobot nami raja i Raja Simbolon. Hujalo hami do dengke siuk sian hulahula na marhahamaranggi raja i Aritonang Ompusunggu. Jadi mauliate ma di las ni rohamuna raja nami, sai anggiat ma mamasumasu tu hita saluhutna. Sibotboti ma hami raja nami, horas ma di hita saluhutna. Cek sound. Ya, selamat kami ucapkan tu bere kami Andri dan juga Nanda. Kiranya keluarga kalian semakin diberkati Tuhan. Tulang akan menyanyikan spesial song, Boan Oda Hasian. Dan selamat makan buat kita semua. Selamat menikmati berkat Tuhan. Gabe sada. Dengke lompa i, Patu Tambu. Sada dengke lompa tu sude punguan ni boru nami, boru haruan. Boru haruan, jalo hamu. Sada dengke lompa tu dongan tubu na ro sian Bandung. Pasahat hamu. Oke, baik pemirsa. Baru kita saksikan tadi bintang tamu kita membawakan satu lagu spesial untuk kedua mempelai ya. Terima kasih buat beliau dan akan kita lanjutkan kembali untuk acara kita setelah yang satu ini bersama Gerhana Trio kembali menghibur Anda untuk hari ini. Thank you, terima kasih. Selamat menyaksikan. Jadi dengke lompa tu sude hamu na pinasangapan, hulahula dohot tulang nami. Hulahula dohot tulang nami, dengke lompa. Dengke lompa tu dongan sahuta dohot aleale. Dengke lompa tu dongan sahuta dohot aleale nami. Jadi, Iya, sambil menemani santap siangnya, Amang Inang, kami coba dulu satu tembang dari pinggiran Danau Toba. Oke, baik. Dengke lompa tu pangulu ni huria. Dengke lompa tu pangulu ni huria. Dengke lompa tu pangula ni huria. Sai tu ma tangisan. Horas. Jadi nggak boi tatorushon ra, amangboru, te. Na uli, tulang, tauduti ma. Jadi songon on, amangboru. Nangkining dipasahat hamu do tu hami parjambaran. Jadi songon dia partonding ni tudu-tudu sipanganon on, amangboru, tu asa patorang hamu tu, amangboru. Ala hamu do tu. Mauliate ma, tulang, nangkining nunga hupasahat hami. Hulahula i ma, tulang nami ma na mangaturhon. Na uli, amangboru, alai ala hamu do nampuna huta. Inda rohangku, rap Mangaraha ma hita mangkarejoi, amangboru. Sibotboti ma hami. Mauliate ma tulang na burju. Jadi antar songon on ma na masa di huta nami. Molo na marhodong i raja nami, tangkas ma i ulak ni tandokmu. Dohot osang pasahaton nami ma tu hamu. Asing i raja nami sibagi dua ma. Boha raja nami? Gabe jala horas amangboru, mauliate ma. Jadi di hamu boru nami. Boru nami, boru nami, asa ro hamu tu jolo. Ulak ni dengke tu raja ni pamoruonta Raja Ruan. Parketring, asa pasiap-siaphon hamu jo angka kantong plastik. Boru nami, boru nami, nga dia Siahaan nangkiningan? Asa ro hamu tu jolo. Cek. Beha amang, nga boi jo pangke hami partingkian on. Unang sai longos angka undanganta. Beha amang, nga boi jo pangkeon nami partingkian on, asa huende-endei hami jo angka tamunta on. Antong lanjut amang, gabe jala horas. Jadi, amangboru. Na uli, tulang. Nga dibagi hami be jamparmuna, asa pasahat hamu ma muse tu hami, amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami raja i Raja Tamba. Raja nami raja bolon. Jadi on ma jambar na gok hupasahat hami tu hamu hulahula nami Raja Tamba. Las ma rohamu raja nami. Mauliate amangboru, las roha nami. Sai anggiat ma ulaonta on di bagasan las roha. Suhut boti ma hami amangboru. Na uli. Jadi songon i ma di hamu tulang nami Raja Tamba. Lehon hamu ma jo penganten, penganten asa masuk tu jolo, tu panggung. Naeng manjalo tumpak hita. Penganten. Asa masuk jo tu panggung, naeng manjalo tumpak hita. Boru nami, asa bereng hamu jo penganten, asa siap-siap di panggung, naeng manjalo tumpak hita. Tu penganten nami, asa masuk ma hamu tu bagas gedung on, tu panggung muse mulak. Naeng manjalo tumpak hita. Boru nami, asa bereng hamu ianakhonta penganten, asa masuk nasida tu panggung. Naeng manjalo tumpak hita. Jadi di hita na mardongan tubu aruan, suang songon i boru bere nami, lumobi ma di hamu raja i dongan sahuta nami, suang songon i dongan tubu nami, pangulu ponggok na i borngin na ro sian Bandung. Dapot ma tingkina jumpang ombasna, pasahat tumpak ma hita tu bona ni hasuhutonta. Asa marnatampak ma hita laho pasahathon tumpak tu bona ni hasuhuton. Amang parmusik nami, ala naeng pasahathon tumpak ma hami tu bona ni hasuhuton nami, asa baen damang ma musik na hombar tusi. Di hita na mardongan tubu, suang songon i boru bere nami, lumobi ma raja i dongan sahuta, suang songon i dongan tubu nami, pangulu ponggok na i borngin na ro sian Bandung. Dapot tingkina jumpang ombasna. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling mencinta. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Takkan diriku jatuhku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Burung nuri terbang tinggi, naik turun di atas dahan. Mari, mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Rupamu elok tak bandingnya, suaramu nyaring, lagu merdu. Oh, oh, oh. Hulahula nami, Raja i Raja Guguk. Jambar tu hulahula nami, Raja i Raja Guguk. Terbang tinggi, naik turun di atas dahan. Mari, mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Hola! Burung nuri terbang tinggi, naik turun di atas dahan. Mari, mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Lagu merdu, suaramu nyaring, lagu merdu. Oh, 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 oh. Burung nuri terbang tinggi, naik turun ke atas dahan. Mari, mari, kasih hati, aku rindu kepada Tuhan. Jambar tu hulahula nami, Raja i Raja Guguk. Hulahula Raja Guguk. Hulahula Raja Guguk. Hulahula nami, Raja i. Horas. Cek, cek, cek. Jambar tu bona tulang, ari donang Raja. Marolop. Marolop ngolu. I do. Di hita saluhutna, songon i di kedua keluarga hasuhuton ate, Aruan dohot Tamba. Ro do hami sian Kuria HKBP Bandung na niuluhon ni Amang Pandita Resort Jason Simanjuntak dohot sude beberapa anggota ruas. Dison marnatampak hami. Jadi di keluarga nami, anak nami dison, Tuhan sudah memberikan keluarga yang sungguh di hadapan Tuhan sudah diberkati beberapa bulan yang lalu. Sekarang sudah menerima, sekarang akan menerima paradaton. Jadi Tuhan kiranya memberkati, khususnya buat Amang Tamba dan Inang Uli. Ya, terima kasih undangannya, kami bisa hadir di tempat ini. Kiranya doa kami akan menyertai kita. Pasahat hami ma tu Amang Pandita laos manutup di tempat. Jadi mauliate ma di Debata, boi mardalan ulaon di bagasan sadari on. Sian hami Kuria HKBP Bandung pasahathon tu hamu selamat. Ya, tangiang nami boi denggan pardongansaripeon jala tongtong diramoti Tuhan, jala keluarga besar tetap di bagasan holong ni roha. Tabe sian hurianta HKBP Bandung, Resort Bandung Rio Martadinata. Untuk kedua mempelai, selamat berbahagia dan Tuhan memberkati. Doa kami menyertai keluarga seluruhnya. I ma na boi pasahaton nami, Tuhanta ma mangaramoti hita saluhutna. Baen hamu ma gondang na tupa tusi, Amang, asa hujalang hami nasida. Mauliate. Horas ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, horas ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong di ngolungkon, mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, horas ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Di ngolungkon, di ngolungkon, martangiang jala sonang do ngolungkon. Tongtong di ngolungkon, mauliate, horas ni roha, Sahat ma tu hita na mardongan tubu laho pasahathon tumpak tu bona ni hasuhuton. Punguan Aruan se-Jabodetabek, dipadomu ma muse annon dohot arisan na sian Bekasi, arisan Aruan, suang songon i nang arisan Aruan na sian Tangerang. Asa marnatampak ma hita tu jolo on. Di hita na mardongan tubu, hombar tu gora-gora ni protokolta, tu jolo ma hita, asa tapasahat tumpak sian punguan ni Aruan Jabodetabek, arisan Bekasi, suang songon i nang arisan Aruan na sian Tangerang on. Arisan Aruan na sian Lumban Toruan, Laguboti. Nga be. Jadi ala tolu hita on na ro. Pinasahat ma tu si arisan Aruan na sian Lumban Toruan, Laguboti. Dung sidung i annon, pinasahat ma sian arisan ni Aruan Tangerang on, panimpuli ma annon punguan ni Jabodetabek. Mauliate. Pinasahat ma tu arisan na sian Laguboti. Tu hita dongan tubungku sian arisan Aruan Toruan dohot boru. Pungu ma hita, rap ma hita laho pasahathon tumpakta dohot anggaran rumah tanggata tu pengantin. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di punguanta. Di hamu suhut bolon, anggi niba si Tulus. Didok na tua-tua, gokhon do inna siadopan, joujou sialusan. Dison ro hami, ro hami sian donganmu arisan Aruan Toruan. Na pasahathon las ni rohanami. Di bagasan las ni rohamuna i, na dohot do hami tong marlas ni roha. Mauliate ma kedan, nunga dipasahat hamu, nunga ditaruhon hamu kedanta tu gerbang, tu gerbang ni kehidupan i. Selamat ma tu hamu jala nang tangiangnami pe. Dipasupasu Tuhan ma tong hamu, suang songon i keluarga na baru, keluarga ni anakkonta on. Dilehon ma di hamu angka ganjang ni umur, dilehon angka pasupasu dohot angka kesehatan. Songon hata ni didok na tua-tua, andor hadungkang togu-togu ni lombu. Saur matua ma hamu patogu-togu pahompu. Pinantik hujur di jolo ni topian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Kepada anak saya si Andre ini, kami datang semua di sini dari, ada tiga grup ini ya. Ada dari pengurus Aruan se-Jabodetabek, ada juga arisan dari Tangerang, arisan Aruan dan borunya dari Tangerang, dan juga ada arisan Aruan dari kampung kita, kampung Bapak, Aruan Toruan namanya. Ya, jadi pertama-tama kami datang ke sini untuk mengucapkan selamat, selamat memasuki dunia baru. Ya, selamat menempuh hidup baru. Semoga berbahagia selalu. Ya. Jadi ada kata apa? Nanti searching di Google apa artinya ya. Ini apa? Pepatah dari orang Batak. Dangka ni arirang, peak di tonga ni onan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma sigomgoman. Jadi, sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean, Sai sahat ma tong hita mangolu, sahat tu panggabean. Mauliate ma. Arisan Aruan sian Tangerang on. Pinasahat ma partingkian. Mauliate di punguan na bolon i, ala dilehon hamu kesempatan tu hami arisan Aruan Tangerang. Kebetulan na marulaon on ketua ni arisan Aruan Tangerang do. Jadi au ma na mewakili sian Aruan Tangerang, i ma na marlas ni roha hita sadari on, Ompung, digokhon hamu hami arisanta, tung mansai las sian do tutu rohanami, digokhonmuna tu hami arisan Tangerang, dohot marnatampak hami sude punguan Jabodetabek na bolon i, songon ni angka dongan tubunami dohot angka borunami dison. Sai anggiat ma tutu ulaon on do gabe denggan tu joloan ni ari on. Sai didongani Tuhan ma hita sahat tu saur matua Ompung haduan. Boti ma. Di hamu suhut bolonnami, marnatampak do hami pengurus punguan di Aruan Jabodetabek mangadopi gokhon dohot joujoumu di ulaonta sadari on, i ma di na laho pasahathon adat na gok tu raja ni hulahulanta, raja i Raja Tamba. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai dipargogoi ma hamu mandalani angka ariari ni ngolumu, suang songon i nang rumah tangga ni anakkonta on. Sibahen las ni roha ma on di tongatonga ni keluarga besar Aruan. Suang songon i nang di tongatongamuna, siboan tua nang siboan sangap ma on di hita saluhut, tarlumobi di hamu. Asa songon hata ni situatua ma dohononnami, bona ni angkuling ma di Dolok Sitapongan. Sai tubu ma di hamu angka na uli tu Tamba na mantong sinadongan. Andor haduka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu na dua. Pairingiring pahompu, sai sahat ma tu na marnini na marnono. I ma tu hamu suhut bolonnami. Di hamu anakkonnami, untuk anak kami berdua. Jika beberapa bulan yang lalu telah menerima pemberkatan dari gereja, pada saat inilah bapak dengan dongan tubu Aruan pasahathon adat na gok tu raja ni hulahulanta, i ma raja i Raja Tamba. Kami semua dongan tubumu, inilah dongan tubu Aruan. Dan mulai hari ini bertambahlah anggota punguan Aruan Jabodetabek, yaitu hamu na dua. Tangiangnami tu Amanta Debata, asa rumah tanggamuna on rumah tangga sibahen las ni roha di keluarga besar Aruan, nang tarlumobi di keluarga besar bapak, nang songon i nang hulahula tu joloan ni ari on. Tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak, tubuan boru hamu donganmu saur matua, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat taulahon adat na gok tu raja ni hulahulanta Raja Tamba. Sai sahat ma rumah tanggamuna tu parhorasan jala tu panggabean. Pandenami. Gabe, Amang. Ala naeng pasahat tumpak ma hami tu bona ni hasuhutonnami. Baen damang ma ende, ende ma dohononku ate. Anakkonki do hamoraon di ahu. Na uli, Amang. Anakkonki. Ai tung so hoi pe ahu inangna tu daredangedangan, tarsongon dongandonganhita na ro di parsarian. Alai sude na gellengkita ndang jadi hahurangan. Anakkonki do marga dia. Ai tung so hoi pe ahu marnidok marjamjangan, tarsongon dongandonganhita marsenam marberlian. Alai sude hira, asal ma sahat elek hira, sai sahat tu tujuan. Anakhonki dongan pargadian. Oke. Mauliate. Naeng so taringot tong, au pe angka dongan, ndada pola marsangka disi. Mauliate ma hupasahat hami di hita na mardongan tubu. Suang songon i dohot boru berenami. Lumobi ma raja ni dongan sahuta dohot aleale. Suang songon i dongan tubunami na ro sian Bandung. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu di tumpak pangurupion naung pinasahatmu tu bona ni hasuhuton. Sahali nari hudok hami, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi, di hamu hasuhuton bolonnami. Dison godang do tajalo tumpak sian na marholong ni roha tu hita di bagasan tingki on. I ma di pesta unjuk ni anakhonta. Tahalashon ma tu jolo ni Tuhanta asa gabe pasupasu on di tongatonga ni keluarga, lumobi hasangapon nang di jolo ni Tuhanta. Andorang so hupasahat hami tu hamu, jolo parjolo jo hupasahat hami tu parumaenta. Untuk parumaen kami, anak kami, di sini banyak berkat kita terima dari yang datang pada acara kita pada hari ini. Kami mohon supaya diambil sebahagian daripada berkat ini untuk menjadi modal awal dalam keluarga kalian. Silakan diambil. Sekedar aja. Dimasukin dalam kantong suami. Tepuk tangan untuk boru Tamba. Jadi songon i ma among inong, nuaeng pe hupasahat hami ma tumpak panguripion on, hamu ma na pasimpathon. Mauliate. Jadi songon i ma di hamu hulahulanami, tulangnami, Raja Tamba. Asa tauduti ulaonta ate tulang. Lehon hamu ma jo partingkian satongkin tu hami. Asa masipadosan tahi hami, lumobi na patangkashon uduran ni hulahulanami. Lehon hamu ma partingkian tu hami. Mauliate amangboru, ulahon hamu ma. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, suang songon i boru berenami. Lumobi ma di hamu raja ni dongan sahuta dohot alealenami. Ala naeng mulanta ma pangkataion dohot raja ni hulahulanta Raja Tamba. Hombar tu naung tahatai di tonggo raja. Anggo na gabe mangalusi sungkunsungkun ni hulahulanta annon, pinasahat ma tu amang sintua na ro sian Bekasi. Nuaeng pe amang sintuanami, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, jala hamu ma na patangkashon uduran manang hundulan ni hulahulanta. Hupasahat hami ma tu hamu, mauliate. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu haruan, boru dohot bere, suang songon i ma dongan tubunami pangulu ponggok na i borngin sian Bandung. Parjolo do siseonnami di hamu dongan tubunami pangulu ponggok na i borngin na sian Bandung. Ise ma hita na mangalusi annon sungkunsungkun ni hulahulanta Raja Tamba. Hupasahat hami partingkian on tu hamu, i ma dongan tubunami pangulu ponggok Naiborngin. Mauliate ma di hamu dongan tubu na adong di Jabodetabek on. Ala hamu do nampuna salaman, hamu ma na gabe raja pangalusi sian hita. Boti ma. Mauliate ma di hamu dongan tubunami pangulu ponggok Naiborngin sian Bandung. Ndang barani hami mangkatahon, ala hamu do na mangulahon di Bandung, i ma taringot tu na patua hata dohot marhusiphusip na gogo. Alai di hamu dongan tubunami pangulu ponggok Naiborngin, asa rap hita nian, dison ma hamuna. Mauliate. Jadi di hita pe na mardongan tubu, nunga tung tangkas tasise dongan tubunta pangulu ponggok Naiborngin sian Bandung. Dipasahat do tu hita i ma pangkataion na adong hita di Jakarta se-Jabodetabek on. Jadi nangkiningan didok protokol do, songon hita na martonggo raja, nunga tapillit be ise na gabe parhata manang parsinabung di ulaonta apala sadari on. Mauliate ma. Nunga tung tangkas dilehon hamu partingkian on tu ahu sandiri na gabe parsinabul di ulaonta apala sadari on. Las rohanami, las rohangku manjalo, molo tung adong di angka na hurang lobi, masianjuan hita, hita na mardongan tubu, suang songon i boru dohot bere, suang songon i dongan tubunami pangulu ponggok Naiborngin. Songon i ma ra na boi pinasahat, songon i ma na gabe parsinabul manang parhata raja pangalusi sian hulahulanta Raja Tamba. Suang songon i ma nang di hamu horong ni hulahulanami. Hulahula raja i Raja Nainggolan, tulang raja i Raja Pandiangan, bona tulang raja i Raja Tambunan Baruara, tulang rorobot raja i Raja Situmorang, hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Rumapea, raja i Raja Butarbutar. Rajanami, di hamu hulahulanami dohot tulangnami, sahat tu hulahula na marhahamaranggi. Beha rajanami, nunga tung denggan parhundulmuna di naung huparade hami rajanami. Mauliate. Annon tulang raja bolon, di pangkataionnami dohot raja i Raja Tamba. Tangkas do pangidoannami paniraion jala panuturion sian hamu hulahulanami dohot tulangnami. Sidok boti ma hami tulang raja bolon. Dapot ma tingkina dohot ombasna tu hamu raja ni hulahulanami Raja Tamba. Ala nunga denggan jala singkop hami na mardongan tubu boru dohot bere, suang songon i dongan tubunami pangulu ponggok Naiborngin dohot hulahulanami. Nunga rap mangalap tahi hami di ulaonta apala sadari on. Saonari partingkian on hupasahat hami ma tu hamu tulang raja bolon. Mauliate amangboru, alai lehon hamu jo tingki asa marsipasada hata jo hami amangboru da. Na uli tulang, ulahon hamu ma. Jadi suang songon i ma di hita saluhutna, pomparan ni ompunta Raja Tambatua, boru, bere, ibebere, suang songon i ma saluhutna hulahulanami dohot tulangnami. Ala naeng mulaanta nama ulaonta tu ari na mangihut, tu ulaon na mangihut, asa marsitangtangian ma hita. Suang songon i ma tutu di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Raja Tambatua, Raja Sitonggor, Raja Tumba Tongatonga, Raja Tumba Toruan. Tangkas tutu songon na binotomuna manang songon tangkas nidok ni natuatua. Rim ni tahi do ninna gogona, tampakna do tajomna. Molo tinampul inna hulinghuling, tarida holiholi. Molo hahana inna hasuhuton, anggina ma panamboli. On pe tutu di hamu anggi doli nami Raja Tuba Tongatonga dohot Raja Tuba Toruan. Tangkas tutu di ulaonta sadari on. Hami Raja Sitonggor ma na mangkasuhuthon ulaon on. Jadi songon na manungkun raja ni pamoruonta di bagasan sadari on, asa hamu ma na marsiaturan, jala hamu ma na mandapothon parhundul ni hulahulanta, suang songon i dongan tubunta se-Jabodetabek. Jadi on pe hupasahat ma tu hamu dongan tubu nami Raja Tuba Tongatonga dohot Raja Tuba Toruan. Boti ma hami. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu hasuhuton bolon nami Raja Sitonggor siangkangan. Toho ma songon nidok nimuna i tutu, tinallik inna hulinghuling, tarida holiholi. Haha doli ma na marulaon, anggi doli ma na manamboli, manang Raja Palumpun annon tu raja ni amangborunta. Nuaeng pe di hita na dua, di haha doli nami Lumban Tongatonga, ise ma hita na gabe Raja Panungkun tu amangborunta. Hupasahat hami tu hamu. Mauliate. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. On pe di hita pomparan ni ompunta Raja Tambatua. Tangkas tutu songon na taboto di ulaonta apala di ombas on, ala haha dolinta ma tutu na marhasuhuthon ulaonta apala di ombas on. Jadi on pe di hamu haha doli nami, dijalo hami ma anggi dolimuna songon di ulaonta, i ma songon na manungkun tu raja ni amangborunta. Nang songon i ma di hamu dongan tubu nami na huparsangapi hami di Tangerang on. Amang raja, ise ma hita na laho pasahathon pangkataion on tu raja parsinabungta. Sinok boti ma tu hamu, tu dongan tubu nami na adong di Tangerang on. Boha, dos ma rohanta? Gabe jala horas, amang natuatua. Jadi i do di hamu anggi doli nami Lumban Toruan. Sesuai kesepakatanta anggi doli, dohot dos ni rohanta, di partingkian on tutu di ulaonta apala di ombas on, hamu ma na gabe raja manungkun tu raja ni amangborunta marga Haruan. Ba ulahon hamu ma denggan di haha doli nami, sigotgoti ma mardongan mauliate. Mauliate ma di haha doli nami Lumban Tongatonga. Di bagasan tingki on hami ma tutu Lumban Toruan na gabe raja panungkun di raja ni amangborunta Raja Aruan. Hujalo hami ma i dohot denggan mardongan mauliate. Alai nang pe tung ahu na gabe manungkun, tongtong ma hupangido tu hita saluhutna, asa jenek ma hita sahundulan. Molo tung adong annon na hurang lobi panungkunku tu amangborunta, asa nenget hita marsiajarajaran ate. Mauliate, suang songon i nang dongan Tangerang ate, dos ma rohanta. Suang songon i ma nang tu inanta soripada. Ala naeng ulaonta na marpangkataion, nenget-nenget ma tu hamuna dembamuna ate, marnapuran ma hamu angka inanta ate. Nang suang songon i nang tu amanta raja, ala naeng ulaonta, molo tung adong parisap, kebetulan dison ndang boi marisap. Artina rupani molo tarpaksa nama boi ma nenget-nenget laho tu belakang ate. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula nami. Raja i Raja Guguk. Tulang nami raja i Raja Sinaga. Bona tulang nami raja i Raja Guguk. Tulang rorobot nami raja i Raja Simbolon. Hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Aritonang. Raja nami raja bolon, adong do hata ni natuatua mandok, di jolo inna hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon, di tongatonga hamu na gabe raja paniroi. Raja nami raja bolon, ala naeng mulan nami na mangkatai, dohot raja ni pamoruon nami raja i Raja Aruan. Boha raja nami? Annon adong do tingkina pasahaton nami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula nami. Manungkun hami raja nami, asi ingkon parhundulmuna raja nami. Mauliate ma tutu tulang. Dai on pe amangboru, di raja ni pamoruon nami. Na uli, Tulang. Masisungkunan hami di angka na mardongan tubu. Songon i nang raja ni, inna rohangku nga boi tamulai, Amangboru. Na uli, Tulang, taulahon ma. Mauliate ma Amangboru di hamu, Amangboru nami, raja pamoruon nami, Raja Aruan. Adong do na hata na mandok, jolo ni nangnang inna asa sinungkun. Jolo ni allang inna asa sinungkun. Alai andorang so manungkun hami Amangboru, hata ni natuatua do mandok, mula ni ari, artia inna mula ni ari, sipasada boha ni bulan. Naeng mulanta ma hape mangkatai, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Mauliate Amangboru. Mauliate ma Tulang Raja Bolon. Adong do hata ni natuatua na mandok, barisbaris ni gaja tu rura pangaloan, molo marsuru raja, tangkas ma antong oloan, asa dapotan pansarian pansamotan. Mangarade ma hamu tu Tulang Raja Bolon. Boru nami. Mauliate ma Amangboru. Dison nunga dipasahat hamu pinggan panungkunan na di atas ni pinggan pasu na hot di hundulanna. Sai anggiat ma tutu Tuhanta Debata na masumasu ulaonta di bagasan tingki on. Hubereng hami di atas ni pinggan pasu on adong do boras sibiru rara. Sai anggiat ma i tutu Amangboru tu joloan on, pir ma inna pongki bahulbahul pansamotan. Sai pir ma tu ditambai Tuhan ma di hamu angka nang pangomoan. Emma tutu. Di atas ni harua pede on hubereng hami do demban manang napuran demban tiar. Hasomalan ni angka inanta soripada. Sai anggiat ma tutu tiartiar angka ulaonta di bagasan tingki on Amangboru. Emma tutu. Di atas ni demban tiar on hubereng hami do dipasahat hamu do songon ringgit sitio soara siopat ni pasa na nitopa ni pamarentanta. Amangboru, ibuat hami ma on tolu. Sada ma on hupasahat ma on tu hahadoli nami Sitonggor siangkangan. Sada hupasahat hami ma tu hahadoli Lumban Tongatonga. Sada hupasahat ma on tu hita Raja Siampudan. Sada hupasahat hami ma tu boru nami, asa ringgas hamu suruon nami, janek-janek hamu di hundulan nami ate. Jadi sada ma on i ahu ate. Adong hata na mandok, simbora inna purgu pinsur saotik, dapotan hita ulu alai sumurung ia saotik ate. Hugantungi ma on ate, mauliate. Jadi i do Amangboru. Poltak inna mata ni bulan, binsar mata ni ari. Dipasahat hamu tu hami pinggan panungkunan, nuaeng pe hupasahat hami ma sada tu hamu songon pinggan pangalusi asa ro hamu Amangboru mangalusi hami no. Boru nami, pasahat tu hamu. Mauliate ma Tulang Raja Bolon, nunga tung tangkas tutu hupasahat hami pinggan panungkunan na hot di hundulanna. Jala nunga tung tangkas Tulang Raja Bolon dihatahon tulang i taringot di pinggan panungkunan. Saonari dipasahat hamu ma Tulang tu hami pinggan pangalusi. Sada ma tong rohanami laho mangalusi di angka sungkunsungkunmuna Tulang Raja Bolon. Sidok boti hami Tulang. Mauliate ma Amangboru, tabuka ma muse tutu pangkataionta ate. Olo Tulang. Amangboru, hata ni natuatua mandok, jolo ni nangnang inna asa sinungkun, ninungnung, jolo ni allang do asa sinungkun. Nangkin Amangboru nunga dipasahat hamu tu hami juhut na jagal jala juhut na marsaudara. Alani i Amangboru nunga tung mahap hami manganhon jala bosur mangallang indahan na las dohot indahan sitiotio. Amangboru, nangkin nunga hasuk hami, sai anggiat ma tutu Tuhanta Debata na mangalean pasupasuna tu hita. Sai pamurnas ma inna i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma inna i, sipaneang holiholi dohot panainda daili. Amangboru, nangkin hupasahat hami do dengke simundurundur, dengke sitiotio dohot dengke sahat. Anggiat ma hamu Amangboru pinompar nimuna sasude, sai udur ma hamu tu dolok tu toruan, jala sai dapotmuna ma angka aek na tio tu ulaonmuna tu angka, sai sahat ma angka na uli na denggan tu hamuna saluhutna Amangboru. Alani i Amangboru di bagasan tingki on, dia do inna laklakna, dia unokna, dia ma hatana, dia ma nidok ni songon tudu-tudu ni sipanganon na pinasahatmuna nangkin amangboru tu hami. Mauliate ma, boti ma, i ma sungkun-sungkun nami. Mauliate ma tulang raja bolon. Andorang so hualusi hami di sungkun-sungkun ni raja i, taringot di haroan ni sintuhu sipanganon dohot lompan na tabo i. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana di pandonganionna di ulaonta apala di sadari on. Jala tung las do rohanami tulang raja bolon di haroromuna, minar do hamu ro mandapothon hami tu bagasnami na marampang na marjual on. Suang songon i pe hami tung las do rohanami di haroromuna tulang raja bolon. Di siala ni i ma tulang raja bolon, nunga hundul hita di kursi singkat ni Amang Tiar, tiar ma tutu panggabean, tiar ma nang parhorasan. Taringot di haroan ni sintuhu ni indahan na masak lompan na tabo i, dohonon ma songon hata ni natua-tua. Godang sibutong-butong, otik sipirrit tondi. Sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holi-holi. Bagot na marhalto na tubu di robean. Horas hita na manganhon tulang raja bolon, lam ditambai Tuhan ma antong di hasuhuton na patupahon. Taringot di haroan ni sintuhu indahan na masak lompan na tabo i tulang raja bolon, tangkas ma antong alusannami panggabean parhorasan do i tulang raja bolon. Sidok boti hami tulang. Mauliate ma tutu amangboru di daya ni parboruonnami. Di bagasan tingki on hape na ro ma hamu parhorasan panggabean do hape na ro hamuna amangboru. Mauliate ma amangboru, na parhorasan panggabean do hape. Asa songon sahat ni dok ni natua-tua. Purba i mennangkola simonang-monang. Dia ma laklakna amangboru, dia ma hatana, dia ma nidokna amangboru, bahat tangkas ma hatahon hamu, asa huboto hami songon dia na laho sihatahon. Mauliate amangboru. Mauliate ma tulang raja bolon, tangkas ma tutu alusannami di haroan ni panggabean parhorasan i. Tangkas do tulang raja bolon, rap do hita mamboan anaknami dohot parumaennami, manang helamuna manang borumuna, manjalo pasupasu parsaripeon, i ma na di bulan September i. Alai ala ni na masa pandemi tulang raja bolon, on ma huroha tingkina dohot ombasna. Ingkon pasangaponnami ma hamu tulang raja bolon, apala di sadari on. Di siala ni i ma tulang raja bolon, tangkas ma tutu dohononnami, apala di sadari on ma hita i ma mangkatai taringot tu somba ni adat somba ni uhum manang sinamot na gok laho pasangaphon raja i. Songon i ma jo na laho pangidoannami tu adopan ni raja i. Sidok boti hami tulang raja bolon. Mauliate ma amangboru di raja ni pamoruonnami. Di bagasan tingki on hape hita na pasahathon adat na gok ma hamu ame tu hami, tu hulahulamuna ate. Jadi adong do hata ni natua-tua mandok amangboru, pitu inna lilinami, paualu jugiannami, uli ma hape nibinami, laho hamuna ma gajutnami. Amangboru, tanda ma hamu inna binanga ni parsoburan inna paridian ni Gaja Toba dohot parmeaman ni angka porapora. Tanda ma hamu amangboru raja Aruan, pomparan ni raja jala angka anak ni na mora. Amangboru, ala na dipatangkas hamu nangkin i, i ma na pasahathon adat. Pangidoannami amangboru, ba sadia ma na laho sipasahatonmuna, piga ma horbona, piga ma lombuna, piga ma hodana, songon i nang masna nang angka perakna. Hatahon hamu ma amangboru asa huboto hami mambahen na laho barana. Tarsongon i ma amangboru. Mauliate ma tulang raja bolon. Nunga digoari hamu tulang di saluhut na laho somba ni adat somba ni uhum manang sinamot na gok. Taringot tusi tulang raja bolon di angka pangidoanmuna i, tangkas do pasahatonnami. Alai molo tung siat nian pangidoannami tulang raja bolon, Di angka pangidoanmuna sinangkiningan i, mangido ma hami dohot gomos, molo boi nian sahali mangelekhon, saulak manombahon, i ma sinamot na gok na laho pasahatonnami tu adopan ni raja i. Sidok boti hami tulang raja bolon. Mauliate ma amangboru. Pangidoanmuna i sahali mandok, i ma godana, i ma horbona. Pangidoannami amangboru, andorang so hupasahat hami tu hasuhutoonnami, tangkas ma hatahon hamuna amangboru, molo tung na sahali mandok, hatahon hamu ma asa sahali pasahathon hami annon tu hasuhuton bolonnami dohot tu angka tulangnami. Mauliate amangboru. Jadi jolo hatahononnami ma tulang. Mauli tulang amangboru, asa boi pasahat hami. Mauliate. Baru manjalo panirion, panuturion hamu tu hulahula ni hulahula i. I do tulang raja bolon. Olo. Na uli tulang. Jadi molo hami parjolo ma jo hami mangalap tahi hami na mardongan tubu, boru dohot berenami, suang songon i nang hulahulanami ate tulang. Baru pe annon hupaboa hami ma godang ni sinamot na laho sipasahatonnami. Mauliate. Di hamu horong ni hulahulanami, raja i Raja Nainggolan, tulang Raja Pandiangan, bona tulang Raja Tambunan Baruara, tulang rorobot Raja Situmorang, hulahula na marhahamaranggi Raja Rumapea, Raja Butarbutar. Tulang raja bolon, nunga rap mambege hita di pangkataionnami songon hami raja ni pamoruonmuna dohot hulahula i Raja Tamba, i ma anggi parhundulmuna. Saonari ison ma ombasna dohot tingkina tulang raja bolon. Ndang barani hami mangkatahon sihatahononnami anggo so jolo dituturi hamu hulahulanami dohot raja i. Di siala ni tulang raja bolon, hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna, asa tirohi hamu jala tuturi hamu ma hami apala di tingki on. Partingkian on hupasahat hami, hamu ma na masiaturan laho mangkatahon. Borunami. Mauliate ma di hamuna raja ni parboruonnami, Raja Aruan. Lehon hamu ma jo partingkian tu hami, asa marsipasada tahi jo hami na laho naeng manuturi hamuna, hami sude horong ni hulahula dohot tulangmuna. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Nainggolan, tulang Raja Pandiangan, bona tulang Raja Tambunan Baruara, tulang rorobot Raja Situmorang. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Rumapea, Raja Butarbutar. Di partingkian on dipangido parboruonta Raja Aruan panuturion sian hita horong ni hulahula dohot tulang. Boha, ise ma hita pasahathon hata panuturion tu nasida? Sada hata ma hita. Gabe jala horas. Songon i ma di hamuna raja ni parboruonnami Raja Aruan. Nunga tangkas dipaihutihut hami, mansai uli jala lehet hamuna na marhula boru, marsialusalusan songon ogung saoloan. Rajanami, raja ni parboruon. Di partingkian on na naeng pasahathon somba ni uhum somba ni adat ma hamuna, i ma sinamot na gok tu raja ni hulahulamuna Raja Tamba. Molo hami mangido rajanami, denggan ma ulahon hamuna. Asa dapot songon nidok ni natuatua, hariara ma inna bonana, hariara ma nang bulungna, horas ma hulahulana, horas nang boruna. Asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna na marhula boru ma gabe molo marsipaolooloan. Denggan ma ulahon hamuna, songon i ma panuturion sian hami horong ni hulahula dohot tulangmuna. Mauliate. Mauliate ma di hamu horong ni hulahulanami dohot tulangnami, nunga tung tangkas panuturion na pinasahatmu tu hami. Sahali nari mauliate godang di hamu hulahulanami dohot tulangnami. Sahat ma tu hamu borunami. Asa ro ma hamu tuson laho mandok hata, i ma apala di ulaonta sadari on. Partingkian on hupasahat hami tu hamu borunami. Tu hita boru, ro ma hita tu jolo on. Tu hita boru. Mauliate ma di hamu hulahulanami, dipasahat hamu tu boru bere pangkataion. Anggo songon hami, wah, nga nunga uli pangkataionmuna do hulahula ni hulahula i. Simangihuthon hulahula i ma hami, hami boru dohot bere, botima. Mauliate ma di hamu boru dohot berenami. Beha di hita na mardongan tubu aruan. Suang songon i ma nang di hamu dongan tubunami pangulu pongkot na i borngin. Sisada hata ma hita. Mauliate. Jadi do tulang raja bolon, nunga rap mangalap tahi hami, tarlumobi sian horong ni hulahulanami dohot hami na mardongan tubu dohot borunami. Songon pangidoan ni hamu rajanami Raja Tamba. Taringot di somba ni adat, somba ni uhum, sinamot na gok di na laho hatahononnami, sadia ma tutu balgana, sadia godangna. Tulang raja bolon, ndang na gabe mangkolit hami di saluhut di angka sinamot na laho pasahatonnami tu adopan ni raja i. Di siala ni i ma tulang raja bolon, hatahononnami ma tutu. Ia somba ni adat, somba ni uhum, sinamot na gok na laho pasahatonnami tulang, godangna 45 juta rupiah. Taringot di suisui ni ampang na opat, dohot todoan, dohot panandaion, tung tangkas do pasahatonnami tulang raja bolon. Jala ulaonta sadari on pe, ulaon sadari do tulang raja bolon. Songon i ma na boi hupasahat hami tulang raja bolon, partingkian on hupasahat hami ma muse tu hamuna. Mauliate ma amangboru, na dipatiaras hamu di bagasan tingki on. Andorang so hualusi hami amangboru, parjolo tu hami marsidok hasuhuton bolonnami dohot tulangnami ate. Lengkap na uli tulang, ulaon hamu ma. Di hamuna hasuhuton bolonnami. Adong do hata na mandok, ganjang inna tali, talutu do oloan. Tung ganjang pe ihatai hami, hamu suhut do sioloannami. Nuaeng pe nunga tangkas nangkin hita mambege di hata ni raja ni pamoruonta. Ia di bagasan tingki on na laho pasahaton nasida songon somba ni uhum nasida adat na gok, 45 juta rupiah ma inna. Alai molo angka panandaion dohot todoan tong do na laho pasahaton. Nuaeng pe tu hasuhuton bolonnami hupasahat hami partingkian. Mauliate. Jadi mauliate ma di anggi doli songon parsinabul di ulaonta na uli na denggan on, di sada pangidoan sian raja ni borunta Raja Aruan, na naeng pasahathon somba ni adat somba ni uhum sahali ni pasahathon. Molo sian hami sian hasuhuton, naung dihatahon nasida bilangbilang ni somba ni adat somba ni uhum, i ma sinamot ni borunta i. Sada ma hita hasuhuton mangalusi ate. Las ma rohanta, ba sidok boti ma, damang ma na patorus on. Mauliate ma. Mauliate ma di hasuhuton bolonnami. Suang songon i ma nang di hamuna rajanami, hulahulanami Raja Gukguk, tulangnami Raja Sinaga, bona tulangnami Raja Gukguk, tulang rorobotnami Raja Simbolon, hulahula na marhahamaranggi Raja Aritonang. Rajanami raja bolon, adong do hata na mandok, ranting ni bulu duri na sajongkal dua jari. Hulahula na burju do hamu rajanami, na malo mangajari dohot maniroi. Asa pos rohanami rajanami tulang, baen hamu pandapotmuna, asa pos roha ni angka hasuhuton na laho manjalo annon songon nidok ni raja ni pamoruonnami nangkin somba ni uhum nasida, 45 juta rupiah ma tulang raja i. Alani i ale hupasahat hami tu hamuna tulang hulahulanami, hamu ma na marsiaturan na mangalusi rajanami. Mauliate ma borunami. Mauliate ma tu Amanta Debata, jala mauliate ma di hamu amangborunami, na mangido panuturion sian hami hulahulamuna. Alai leng tingki hamu jo tingki di hami ate amangboru. Asa mansai tongtong hami horong ni hulahula. Di hita saluhutna holong ni hurahura, hulahula Rajagukguk, tulang Sinaga, bona tulang Rajagukguk, tulang rorobot Simbolon, hulahula na marhahamaranggi Aritonang. Ala tangkas do nasida pasahathon panuturion tu hita. Boha, ise ma hita na pasahathon tu pamoruonta? Hami ma hulahula Rajagukguk ma. Sada silompa puli, dua silompa gadong. Tung sada pe na pasahathon, sudena hita mangkalashon. Mauliate ma. Jadi mauliate ma di hamu raja ni amangborunami. Tangkas do tutu dipaihutihut hami nangkin di pangkataionmuna dohot pamoruonmuna. Mulai sian awal sahat tu dipasahat hamu tu hami hulahulamuna. Tangkas do hubereng hami sada ni rohamuna. Jadi molo sian hami hulahulamuna, tangkas do hubereng hami sada ni rohamuna. Sisada urdot, sisada ogung hamuna di na marsialusan jala tama hami ma pasahathon panuturion. Molo sian hami hulahulamuna, dohononnami ma, mauliate di Amanta Debata, mauliate di hamu raja ni pamoruonnami. Tangkas do hubereng hami sada ni rohamuna. Asa songon hata ni natuatua ma, balintang ma inna pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe hamuna na marhulahula boru, molo tangkas olo molo marsipaolooloan. Songon i ma sian hami amangboru. Mauliate. Mauliate ma di hamuna hulahulanami, tulangnami saluhutna ate. Jadi holan didokkon hamu songon i nga pos rohanami tulang na laho mangolophon hata ni raja ni parboruonnami. Mauliate ma tulang. I ma di hamu raja ni parboruonnami Raja Aruan. Nangkin nga marsialapan hata hami sian hami pe na marhahamaranggi nang tu angka hulahulanami. Pangidoannami rajanami bapa, laksanahon hamu ma rajanami na songon dia na laksana. Mauliate ma, boti ma. Mauliate ma ro tulang Raja Bolon. Nunga tung tangkas be tutu di pangidoannami langsung dioloi hamu tulangnami. Di siala ni i tulang mangarade ma hamu asa ro hami mandapothon hamuna. Na uli amangboru, di hamu hasuhuton bolonnami. Hasuhuton bolonnami. Ala naeng ro nama amangborunta pasahathon somba ni uhum ni songon sinamot, mangarade ma hamu. Isi ma nasida ate. Isi ma nasida. Ndang pola tuson tulang. Hah? Ndang pola tuson. Dos rohanta. Tuson ma tulang. Sidapot solu ma hami amangboru, marsongon i do dokkon amangboru. Mauliate. Anggo nasida isi ma. Turun, turun. Molo hulahula i Raja Tamba isi ma muna. Musik. Bilang nama. Jongjong kita, jongjong. 10 juta, 20 juta, 30 juta, 40 juta, 45 juta. Mangarade hamu tulang. Musik. Mauliate ma tutu, andorang so dipasahat tu hasuhuton bolon, parjolo jo hukira hami ate. 10, 15, 25, 30, 45. Inna rohangku namboru, pasahat hamu ma tu hasuhuton bolon nai. Mauliate. Musik. Mauliate ma amangboru. Ala naung dipasahat do songon sinamot ni boru nami, pasahat hamu ma muse amangboru songon sijalo pamarai. Nonia Tamba boru Aritonang. Na pasahathon Manaor Aruan boru Rumapea. Musik. Pasahat hamu ma muse amangboru simandokkon Amanjaya Tamba boru Sinaga na manjalo. Na pasahathon Marali Aruan boru Butarbutar. Pasahat hamu ma muse amangboru parorot Ompu Sandro Samosir boru Tamba. Na pasahathon Halasan Aruan boru Simanjuntak. Boha, nga dipasahat? Hurang dope, oh, sabar jo hamu, ito. Sabar hamu. Baen sa hamuna saotik. Asa mulak hita jam 3. Mauliate ma amangboru. Olo, tulang. Mangihut muse pasahat hamu ma upa tulang. Alai andorang so dipasahat, maka hubaen halak hami jo hata. Na uli, tulang. Tulang nami. I do di hamuna raja ni hulahula nami. Hasuhuton. Raja i. Miter hamu. Raja Gukguk. Tulang nami raja i Raja Sinaga. Bona tulang nami raja i Raja Gukguk. Tulang rorobot nami raja i Raja Simbolon. Hulahula na marhahamaranggi raja i Raja Aritonang. Raja nami, raja bolon. Ndang na mangkurangi sangapmuna hami raja nami. Alai di tingki partingkian on ma songon na pasahaton nami, songon sipalas roha ni hamu angka raja ni hulahula. Songon upa tulang raja nami. Mauliate ma asa bersedia ma hamu. Boti ma, mauliate. Hasuhuton nami, bolon nami. Hasuhuton bolon nami, asa rap ma hita mandapothon angka hulahulanta dohot tulangta. Sude ma na hundul di singgasana. Sude, asa mandapot horong ni tulangta dohot hulahulanta. Hatumangkasan hasuhuton bolon mananda di horong ni angka hulahula dohot tulang. Mangarade ma hamu. Musik! Jadi, tung songon i pe di hamu horong ni tulang nami hulahula nami. Songon pasahat ni angka somba ni adat somba ni uhum. Las ma roha ni raja i. Mauliate ma. Jalan, jalan, sudah. Pature parmusik ni. Patingkos ate parmusik. Jadi di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Jadi tung songon on pe haroro nami mandapothon hamu hulahula nami dohot tulang nami, las ma rohamuna. Sai anggiat ma tutu tangiangmuna i gabe mamasumasu tu hami, tarlumobi ma tu boru dohot hela nami. Sibotboti ma hami. Jadi las ma rohamuna. Musik. Tulang Simbolon. Mauliate ma, alai santabi ma di hamuna horong ni hulahulanami. Atik boha amang rajanami, na tarlangka ma ndang tarjou hami di saluhutna hamu horong ni hulahulanami. Boha rajanami, nga be dapotan be sude? Mauliate. Jadi lanjuthon hita amangboru. Pasahat hamu ma muse 15. Parjolo na manjalo ama M Tamba boru Sinaga, ama ni Iwan. Paduahon H Tamba boru Sinaga, ama ni Yustin. Nomor tolu H Tamba boru Siregar. Nomor opat E Tamba boru Sianturi, ama ni Marliana. Nomor lima ama Tumpak Tamba boru Situmorang. Nomor onom ama ni Yosepin Tamba boru Nainggolan. Nomor pitu ama Nopita Silaban boru Tamba. Nomor ualu ama ni Kalarissa Gurning boru Tamba. Nomor sia ama ni Kevin Sinaga boru Tamba. Nomor 10 ama ni Putri Batubara boru Tamba, ama ni Pero Tamba boru Siburian. Nomor 12 B Tamba boru Silitonga, ama ni Antonio. Nomor 13 ama ni Anton Sitohang boru Tamba. Nomor 14 B Sitohang boru Silalahi. Nomor 15 ama ni Yosep boru Tamba. Na hasahatanna M Tamba boru Sinaga, ama ni Aiman. 15 ama ni Iwan. 15 amangboru. 15 amplop manggorahon. Olo, alai sahali. Amplop ma sadia tulang, piga biji? 15 i ma amangboru. 15 ma. Mauliate tulang. Oke. Hasuhuton. Na pasahathon Halasan Arua boru Tambunan. 15 amplop. Hasahatanna sada ma, alai 15 ma amplopna. Ise na manjalo tulang? Na manjalo. Tu ginjang. Tu boru. Tu ginjang. Mauliate ma amangboru, pasahat hamu ma muse. Olo tulang. Opat, ama ni Harapan Tamba boru Sinaga amangudana, ama ni Korlia Tamba boru Sianturi amangudana, ama ni Kalarissa Tamba boru Situmorang amangudana, ama ni Ojak Tamba boru Sinaga amangudana. Opat amangboru. Opat, opat amplop. Hasahatanna ama ni Harapan Tamba boru Sinaga. Na pasahathon Parulian Aruan boru Silalahi. Opat amplop. Musik. Mauliate amangboru, pasahat hamu ma muse tolu, ama ni Arta Tamba boru Sihaloho, ama ni Andro Tamba boru Panjaitan, ama Junior Tamba boru Butarbutar. Nama na hasahatanna ama ni Arta Tamba boru Sihaloho. Piga amplop tulang? Tolu amangboru. Tolu. Mauliate. Na pasahathon Erwin Aruan boru Samosir. Pasahat hamu ma muse amangboru sia, Ama ni Gordon Samosir boru Tamba, Ama ni Hasan Lumban Raja boru Tamba, Ompu Alvino Sialoho boru Tamba, Ama ni Putri Tambunan boru Tamba, Ama ni Maria, Ama ni Mira Simbolon Sihombing boru Tamba, Ama ni Aris Siagian boru Tamba, Ama ni Lamian Manik boru Sihombing, Hutapea boru Sitohang, Ama Sania Sijabat boru Manik. Sia amangboru. Mauliate tulang, sia amplop. Hasahatanna Ama ni Gordon Samosir boru Tamba. Na pasahathon, Rikson Aruan boru Nadapdap. Nga bete. Santabi amangboru, adong nangkin tarlangka. Pasahat hamu ma muse on tu paribanna. Artina sarurutan ni parumaenmuna on. Tolu. Tolu amplop. J. Sitorus boru Tamba. L. Batubara boru Tamba. J. Hasugian boru Tamba. Na pasahathon Tombang Aruan boru Simanjuntak. Tolu amangboru, tolu. Pasahat hamu ma muse amangboru tu hita Lumban Tonga-tonga, Ompu Marta Tamba boru Purba, Ama Libertus Tamba boru Silalahi, Ama ni Odelia Tamba boru Siringoringo, Ama Riki Tamba boru Sagala, Ama Natalia Sitorus boru Tamba. Sude be. Hasahatanna Ompung Marta Tamba boru Purba. Piga amplop tulang? Lima amangboru. Lima amplop. Na pasahathon Simon Aruan boru Nadapdap. Pasahat hamu ma muse tu hita Lumban Toruan ate. Abang Amel Tamba boru Limbong, Ompu Mariana Tamba boru Sihombing, Ama ni Pera Tamba boru Hutauruk, Ama ni Renol Tamba boru Manalu, Ama Daniel Tamba boru Situmorang, Ama ni Tito Marbun boru Tamba, Ama ni Ayu Sihombing boru Tamba. Hasahatanna Ompu Mariani Tamba boru Sihombing. Piga amplop tulang? Berarti onom. Onom amplop. Onom. Na pasahathon Soltan Aruan boru Situmorang. Santabi Amangboru. Olo, Tulang. Adong do hata ni situatua na mandok, paukpauk ni tarugi tu bagobago ni hudali. Goarna ma amangboru panandaion. Molo adong angka na tading na uli, denggan taulahi. Jadi dison panandaion nangkin sia, amangboru, hujouhon hami. Alai di bagasan tolu do. Jadi artina digohi hamu angka na uli na denggan i, amangboru, asa hot di angka parhorasan panggabean i. Tarsongon i ma, amangboru, pangidoan, mauliate. Na uli, Tulang Raja Bolon, husungkun hami pe jo hasuhuton ate. Asa hot dibaen hasuhuton, amangboru. Adong na lobi, adong kurang. Jadi asa hot. Angka na hurang, Tulang, paboa hamu asa hu. Gabe jala horas, amangboru. Jadi nangkining hasahatanna laenami ama ni Gordon Samosir boru Tamba. Sarade hamu nangkin. Na ia, olo, asa panggohi angka na uli na denggan on ate. Mauliate. Tauduti ma muse ate, amangboru. Jadi tu hasuhuton, molo dipangido tulangta lima, lima tapasahat. Molo dipangido sia, sia tapasahat. Torjok hamu ma, Tulang. Mauliate, amangboru. Pasahat hamu ma muse tu dongan sahuta ni hasuhuton. Godangna 26 amplop, amangboru. Ala torop do nasida ro sian Bandung, dongan sahuta ni hasuhuton on. 26 amplop ma, amangboru. Mauliate. 26 amplop. Dongan sahuta. Dongan sahuta. Na pasahathon Paul Aruan. Dongan sahuta hasuhuton na sian Bandung, marnatampak hamu tu jolo. Asa pasahathon ni angka panandaion. Sada ma mewakili, amang. Mauliate. 26 amplop. Dongan sahuta. 26. Mauliate ma, amangboru. Pasahat hamu ma muse onom tu pariban ni hasuhuton. Pariban ni hasuhuton, boru Rajagukguk. Piga amplop, Tulang? Onom, amangboru. Onom amplop, na pasahathon. Na mewakili pariban ni hasuhuton. Onom. Sada ma utusan, mewakili pariban ni hasuhuton. Asa marnatampak tu jolo. Boru Rajagukguk. Pariban ni hasuhuton boru Rajagukguk. Marnatampak tu jolo. Paisa hita, sahali nai. Di hamu na huholongi hami pariban ni hasuhuton boru Rajagukguk. Jadi, amangboru. O, Tulang. Manguduti angka las ni roha i, songon panandaion na pasahatonmu tu hami. Pasahat hamu ma dua, tu protokol nami dohot tu parsinabung nami. Rap jongjong ma hamu, abu rap jongjong. Dua amplop. Ai dia nasida? Na pasahathon Hisar Aruan. Santabi, santabi. Boru Sirait. Ala so sahat dope tu pariban ni hasuhuton. Paisa hita. Pariban nangkin amangboru. Ndang sahat dope dipasahat. Pariban hasuhuton, Polha Aruan boru Sibarani. Iya, iya. Marade. Musik. Musik. Jadi tu selanjutna tu protokol nami dohot tu parsinabung nami. Dua, amangboru. Jongjong ma hamu protokol nami dohot parsinabung nami. Jolo ma hamu, jolo. Dua amplop na pasahathon Polha Aruan boru Sibarani. Mauliate ma. Jadi andorang so hutintin marangkup amangboru, pasahat hamu ma sada songon tu punguan ni ompu nami Raja Tambatua boru bere mewakili sian Bandung, di ketua umum nami Sintua H. Tamba boru Purba. Jongjong ma hamu tu jolo amang. Sada amangboru. Sian Bandung on. Olo, sian Bandung amangboru. Na pasahathon dongan tubu nami Pangulu Pangot Naiborngin sian Bandung. Masiaturan hamuna. Musik. Sahat hamu. Jadi mauliate ma amangboru. Panimbulina ala tu haha parhundul nami ma, i ma tulang ni hela nami. Ndang pasahaton nami pinggan panganan tulang raja bolon. Oh, gabe jala horas hamu, diuduti hamu ma songon pinggan panganan. Di angka dos ni tahinta di angka na salmu. Marsinangkohi tangga ni balitutna be ma pada waktu i angka. Parori hamu ma tulang asa hutortorhon hami. Hasuhuton, hasuhuton. Jadi mauliate ma di dos ni tahinta manambai angka na uli na denggan i amangboru, songon dos ni tahinta di tingki naung salpu. Pasahathon pinggan panganan. Pasahat hamu ma. Pasahat hamu ma jo tuson. Hami do na pasahathon. Mangaradi ma hamu tulang asa pasahat hami pinggan panganan. Gabe jala horas, ulahon hamu ma amangboru. Musik. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Ambatua. Nunga hujalo hami songon pinggan panganan sian raja ni borunta, Raja Aruan. Di hamu boru nami. Di hamu boru nami ba. Aturhon hamu ma. Oh. Ima amang. Jadi, mauliate amang boru, nunga sahat songon pinggan panganan sian hamu raja ni boru nami Raja Aruan. Tauduti ma muse amang boru. Lanjuthon hamu ma tulang, tu dia dope hita. Jadi, ala pasahathon songon tintin marangkup nama hita amang boru, songon tulang ni hela nami. Hamu ma ra na mangundurhon ala nunga pados tahi ni na dua hasuhutonta amang boru. Boti ma amang boru, mauliate. Gabe tulang raja bolon. Anggo na pasahathon hamu ma tulang. Anggo na manggorahon hami ma. Ia, na uli amang boru. Hasuhuton. Di hamu raja ni hulahula nami. Tuat hamu. Raja i Raja Nainggolan. Tulang Raja Pandiangan. Bona tulang Raja Tambunan Baruara. Tulang Raja Situmorang. Hulahula na marhahamaranggi, Raja Rumapea, Amanjaya. Raja Butarbutar. Tulang raja bolon, nunga dapot ombasna dohot tingkina. Naeng ro ma hami mandapothon hamu pasahathon tintin marangkup, suang songon i nang pinggan panganan, mangarade ma hamu tulang raja bolon. Sidok boti hami. Musik. Tole, uduthon hamu hasuhuton i. Jolo, jolo. Rampak. Rampak, sauduran, sauduran, sauduran. Sude dang i. Jadi mardalan ma annon tu sude tu tulang, baru annon terakhir tu tulang Nainggolan. Olo. Jadi, di hamu na huparsangapi hami, haha parhundul nami raja i, Raja Toga Nainggolan. Dison marnatampak do hami anggi parhundulmuna Raja Tamba. Laho pasahathon adat dohot uhum na marhitehon ulaonta di ari na uli, ari na lambok on. Amang, di hamu haha parhundul nami. Di tingki on di na marhitehon naung manjalo pamasumasuon parbagason di bulan-bulan naung salpu. Di borunta. Di tingki on ro ma hami anggi parhundulmuna Raja Tamba. Songon pasahathon sinamot ni borunta i, raja nami. Natuatua na mandok, hot jabu inna hot marbulang-bulang. Tung tu dia pe ibere i mangoli, tongtong ma i boru ni tulang. Molo di jolomu borunta on, boru Nainggolan do on, raja nami. Molo di jolo nami boru Tamba. Sisada lulu anak, sisada lulu boru ma hita mulai partingkian on, sisada ulaon di angka tingki-tingki naeng ro. Songon i ma gok las ni roha dipasahat hami songon jambar. Tu hamu haha parhundul nami songon angka aek sitio-tio. Di angkup ni ringgit sitio soara. Tung sadia pe nunga naeng bilangan ni. Di hamu haha parhundul nami, las ma roha ni daging, las ma roha ni tondi. Songon i ma boi hupasahat hami, nang saluhutna hamu sudena, tulang nami, dohot di angka hulahula nami. Sidok boti ma hami mardongan mauliate. Musik. Arsan ni raja i dope, mauliate. Alus ya, Mas John. Musik. Mauliate ma di hamuna anggi parhundul nami Raja Tamba. Natuatua mandokkon bulung na martampuk inna bulung ni simarlasuna, nunga nijalo tintin marangkup, dohonon ma hata pasupasuna. Natuatua na mandokkon anggi parhundul, hot do i lubang nang pe ditutup rere, hot do i boru ni tulang nang pe sian dia mangalap boru ibere. Jadi sidohonon nami, molo di jolo ni Nainggolan ulaon boru Nainggolan ma borunta i, molo di hamu ulaon boru Tamba ma borunta i. Jadi adong ma tingkina hami di jolo, adong tingkina hami di pudi. Jadi hot pe jabu i tong do margalunggulang, sian dia pe bere mangalap boru, tong do i hot boru ni tulang. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, balintang ma pagabe tumadolhon sitandoan. Ari ni boru, bere nami dohot borunta i ma gabe, molo hot do nasida tongtong marsipaolooloan. Ala pala adong do tulangna na ro sian huta, atik beha adong dohononmu nipasahat partingkian, manang i ma hatanta. Sada hata ma, songon i ma hami, solu ma sahat tu bontean, nunga sahat tintin marangkup tu hami, sahat ma hita saluhut tu panggabean. Musik. Dijalo do tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, ontangan dongan sahuta. Na ro tu pesta unjuk di adat nami on. Dijalo do tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni ise pe dialap bere. Mauliate ma amangboru. Nangkining nunga dipasahat hamuna tu hami saluhutna di angka pangidoan nami. Nga tung ris hami marsadasada, sai anggiat ma tutu amangboru, sai Tuhanta ma na manambai angka pasupasu na uli na denggan tu hamuna saluhutna. Ba nuaeng pe amangboru, tongtong do patangkason nami. Atik boha na adong sipangidoonmuna tu hami. Molo manjalo inna ingkon do mangalean. Artina amangboru ba, atik boha na sipangidoon hupasahat hami tu amangboru partingkian. Mauliate. Mauliate ma tulang raja bolon. Andorang so huhatahon hami na laho sipangidoon nami tu hamu tulang raja bolon. Lehon hamu ma jo partingkian na hupasangap hami hulahula nami ate. Na uli amangboru. Jadi di hamu horong ni hulahula nami Raja Nainggolan, suang songon i nang angka tulang nami sahat tu hulahula marga Maranggi. Beha tulang raja bolon, nunga singkop be di angka na uli na denggan na hupasahat hami. Mauliate ma tulang raja bolon. Jadi do tulang raja bolon, tong do songon na nidokmuna i tulang. Dos do nangkokna dohot tuatna. Dison ma hami nian mangido Hata na uli, hata na denggan, hata pasu gabe sian hamu hulahulanami, raja i Raja Tamba. Tarlumobi ma i ma tu anaknami dohot parumaennami. Molo tung adong angka na uli, angka na denggan di na laho pasahatonmuna, rade do hami manjalo sahat tulang raja bolon. Huboto hami do tulang, partonun do nantulangami, sude ma hami ulos si hamuna dohot ulos herbang. Sidok boti hami tulang raja bolon. Mauliate ma amangboru, toho do nidokmuna i, ia angka nantulangmuna angka partonun do di na i di bona pasohot. Alai amangboru, pos ma rohamu. Molo hami, tong do hami mamasumasu hamu marhitehite Tuhanta. Adong hata mandok, aek na tua inna riongriong di gampasu, hulahula na burju do hami na burju mamasumasu. Amangboru, molo tung so ris pe hamu annon sude pasahatonnami songon ulos herbang, pos ma roha anggo hami tangiangnami tu Amanta Debata, sai pasupasu Tuhan, pasahatonnami do songon angka ulos tonun sadari tu hamuna saluhutna horong ni amangborunami Raja Aruan. Amangboru, tangkas ma huboto, molo songon jumlah ni ulos lembar tu hamuna amangboru, 17 lembar ma na boi tarpatupa hami amangboru. Alai pos ma rohamu songon na hudok nai, molo tung so ris pe hamu, pasahatonnami do songon ulos tonun na sadari. Tarsongon i ma amangboru, mauliate. Mauliate jala na uli ma i tulang raja bolon, songon pangidoanmuna i, sipangoloi ma hami di saluhutna i. Taulahon ma tulang raja bolon. Mauliate ma. Parjolo ma pasahat hamu ulos pansamot. Hasuhuton. Na manjalo T. Aruan, R. boru Nainggolan. Pasahathon pansamot nama, bersedia ma hamu asa pasahat hamu. Jadi, di ho laengku dohot ho ito, nga diboto hamu nuaeng hami hulahulamu. Molo tung pe annon sangkababa hata dipasahat dainang on, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi da, ito da, dohot hamu lae da. Diperwakilhon inna, molo ahu mandok hurang lengket do sebetulna diperwakilhon, dung pe hami sada hasuhuton. Alai na songon dia pe inang, dohot ho i abang. Sahat, sada angka baba pe hata didokkon hamu, gabe pantak pasupasu do i dipasahathon Debata tu halak ito dohot lae. Damang ma baen. Bahasa Indonesia juga mengerti, bahasa Inggris juga mengerti mereka. Mana ko? Di hamuna, amang bao dohot eda, eda dison adong ulos, ulos pansamot na ganjang, sitorop rambu, sai torop ma tutu pomparan ni amang dohot edaku. Ganjang, sai torop ma tutu pomparan ni amang bao dohot edaku. Ganjang sari matua hamuna eda, paihutihuton ni angka pomparanmuna haduan, tambah sehat, tambah panjang umur sian hami hulahulamuna. Boti ma. Di hamu parmusik nami. Gabe ma. Ala naeng pasahaton pansamot na hami tu iboto nami dohot lae nami. Hot ma baen damang, mauliate. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu, jalo ma. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu, jalo ma inang. Hita patua parlinggoman ni sitorop, Debata do na martua, horas hita diparorot. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop do nasida, di pudi ma hamu muse. Pasahat hamu ma tulang raja bolon, ulos sela. Alai mangido hami tulang. Ndang masa di hami raja haruan dihaliangi dohot ulos i. Langsung. Ate tulang ate. Mauliate tulang. Mauliate. Jadi hasuhuton pasahat ulos hela ma, asa bersedia hamu. Ia, ulos hela. Jadi ndang pola dihaliangkon ninna. Pangidoan ni amangborunta. Na uli. Ya. Nah, dokkon ma hata. Udah. Nanda boruku, sebelum Mama menyampaikan sepatah dua kata, mari kita dengar tulangmu bernyanyi sebagai doa juga buat kalian berdua. Mari kita dengar. Rona ma daina, sai ndang tung martangis ho martuktuk ia. Borat ma daina, sai unang tung martangis ho martuktuk ia. Horas ma daina, donganmu gabe helangki rongka matua. Horas ma daina, di tonga dalan nang dung sahat ro di hita. Pola marsak ho, pola marsak ho. Ibu do hami ro. Sirang pe au sian ho. Huhaning mongkop ho. Mengkel ma daina, sai unang tung martangis ho martuktuk ia. Ingot martangiang, asa horas hamu na laho nang na tinggal. Borat ma daina, donganmu gabe helangki rongka matua. Horas ma daina, di tonga dalan nang dung sahat ro di hita. Unang pola marsak ho. Ai ibu do hami ro. Sirang pe au sian ho. Tondingki mongkop ho. Mengkel ma daina, ai unang tung martangis ho martuktuk ia. Ingot martangiang, asa horas hamu na laho nang na tinggal. Ingot martangiang, asa horas hamu na laho nang na tinggal. Nanda. Nanda anakku. Puji Tuhan. Tes, tes. Bulan September yang lalu kita sudah bisa melakukan pemberkatan, dan hari ini kita lakukan pesta adat, ucapan syukur pada Tuhan. Dan sekarang Nanda sudah resmi Nyonya Aruan. Dan Papa berharap Nanda bisa memasuki dan bisa mengikuti apa yang kegiatan dari marga Aruan. Dan buat hela, kami serahkan Nanda sama hela. Kami yakin hela bisa membimbing Nanda sebagaimana kita juga, apa, membimbing Nanda selama ini. Ya, kami doakan semoga kalian jadi keluarga yang bahagia, yang aman, damai, sejahtera, dan jangan lupa setiap melakukan sesuatu berdoa sama Tuhan. Nanda, boruku hasian, boruku siampudan. Selamat, Inang. Kalau bulan September, Nanda telah melakukan pernikahan kudus. Sekarang, puji Tuhan, Nanda bisa menjalani acara mangadati. Mauliate ma tu Tuhan Debata Jahowa. Ala boi sadari on tarpatupa denggan ulaon i. Kita melihat kemuliaan Tuhan nyata di dalam pesta saat ini. Bersyukur dan bersyukur. Kalau lagu tadi adalah mengatakan senantiasa berdoa, itulah pesan buat Nanda. Berdoa dalam segala hal, apa pun yang kau alami, Inang, boruku. Mau susah, mau senang, tetap mengucap syukur dan bersabar. Ya, itu yang Mama ajarkan bagi Nanda. Apa pun masalah yang kau hadapi, serahkan kepada Tuhan. Tuhan akan mengangkat semua beban masalahmu dan digantikan dengan sukacita sorgawi. Itulah, Nanda, pesan Mama. Selamat menempuh hidup baru. Jadilah seorang wanita yang tangguh dan yang bisa mengikuti keluarga besar Aruan. Terima kasih, Tuhan memberkati. Oh ya, hela, demikian juga. Mauliate ma tu ho, hela. Seperti kami menyayangi Nanda, sayangilah Nanda sebagai istri hela. Apa pun masalah, jangan disimpan di dalam hati, tapi diungkapkan. Karena kalau kita menyimpan segala kesalahan, tidak ada jalan keluarnya. Tapi kalau kita sama-sama membicarakan masalah kita yang kita hadapi, pasti ada jalan keluarnya. Diberkatilah profesimu, hela, lebih lagi dari orang-orang yang sudah mempunyai bakat seorang dokter. Yakin, kalau kita berdoa, Tuhan tambah-tambahkan talenta yang lebih dan lebih lagi buat hela. Selamat berumah tangga, dan kami berdoa secepatnya dapat momongan pahompu kami. Tuhan memberkati. Jadi begini ya, buat adik kami di sini, ini emang boru ya. Sekalipun kalimat ini sulit dimengerti, tapi harus dikatakan ya. Hah? Karena dalam bahasa Batak. Ate, Asa eme si Tambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata do tong sinatua, saluhut ma hamu diparorot. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat ma tu Tigaras. Dipasahat hulahulanta on ulos na las tu hamuna. Sahat ma tong hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Musik. Galanghonon ma boru, hami natuatuamu, ai nunga ro be rongkapmi na tinodo. Borhat ma ho tiur nang langkami, manang di dia pe marhuta ho muse. Horas. Jadi, untuk kalian berdua, khususnya buat adik saya, kalaupun ada ulaon, tarlumobi ma ulaon di hulahulanta marga Tamba. Las ma roham. Adong dison mandar dipasahat hulahulanta. Las ma roham mamangke da. Oke, mauliate ma, musik. Tubu allang langka inang, tubu singkoru, tubu anak ho inang, tubu amboru. Asa marluga ma hamu di sada solu, mangalului na ringkot dalan ni ngolu. Sai hot ma ho di hatuaon i, na ringkot haposoon i, tua pangalaho. Malo, malo ma ho boru, marsiadopan, marsianjuan ma hamu di sada roha. Burju, burju ho boru, marsimatua. Asa tanda ma ho inang boru ni raja. Lagu tulangna, tulangna. Jo hita na dua. Saleleng ahu dohot ho. Nang ro di na sari matu. Holan na jolo i ma, naung sahat ma i angka las ni roha, boi ma mulak pengantin. Sai jongi gotongku do. Rupeon sude denggan dipasahat tu ahu dohot roha. Nang ro di na sari matua. Sai jongi gotongku do. Pade, Uduti hamu, amangboru. Pasahat hamu ma muse, tulang, ulos tu pamarai na manjalo, Manaur Aruan, boru Rumapea. Na pasahathon Nyonya Tamba, boru Aritonang. Mangarade. Di disi, amangboru, tole ma pasahat. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar na pasahathon ulos pamarai hami tu nasida. Uduti hamu, amangboru. Pasahat hamu ma muse, tulang, ulos tu simanggonggon na manjalo, Marali Aruan. Na pasahathon na manjaya Tamba, boru Sinaga. Eme Sitambatua parlinggoman siboro. Debata ma na pasahat tua, sude ma hita saur di parorot. Musik. Pasahat hamu ma muse ulos tu sihunti ampang. Na pasahathon Ompu Sandro Samosir, boru Tamba. Na manjalo Partumpuan Gultom, boru Aruan. Horas ma di hamu na maban ate. Jadi apala di tingki on, marpariban ma hita ate. Sebetulna molo helangku marga Nababan do. Jadi mauliate ma. Dison ro do hami boru ni hulahula i, boru ni Tamba. Na hualap boru Tamba. Mamboan ulos na ganjang sitorop rambu. Pangidoan tu Tuhanta ate. Sai Tuhanta na mangaramoti hamu. Tuhanta ma na mangarapuli hamu tu dia pe mangalangka. Asa songon nidok ni situatua ma inna, balintang ma gabe tumandangkon sitadoan. Arinta ma gabe ala nunga olo hita marsipaolooloan. Musik. Santabi tulang. Na mereng hita tu partingkian. Jadi pangidoan nami nian sisahali lima ma. Na uli amangboru, ala suhi ni ampang na opat nangkin. Torus hamu, boru. Pasahat hamu ulos herbang tu hami. Alai pangidoan nami nian gomos tulang. Ala na mamasumasu do hamu hulahula i Raja Tamba. Pangidoan nami nian, unang hamu nian pariban nami pasahathon ulos tu hami. Na uli, hulahula i ma nian saluhutna. Gabe, gabe jala. Mauliate. Pasahat hamu ma ulos tu hahana na manjalo Parulian Aruan boru Silalahi. Nomor 7, ulos tu ibotona na manjalo Pahala Butarbutar boru Aruan. Ulos tu namboruna na manjalo Erikson Siagian boru Aruan. Nomor 9, ulos tu amangudana Halasan Aruan boru Tambunan. Nomor 10, ulos tu ibotona Dewasa Hutasoit boru Aruan. Lima. Dison ma hamu marbaris. Boha amangboru. Di masa nuaeng marsipatangkasan hita, sorpi do amangboru baenon manang songon dia do? Di pangkataion parsinabung nami nangkin herbang. Herbang, buka hamu. Na uli. Buka hamu nangkining hujolo, Ama ni Anro, Ama ni Arta, Ama Jaya. Lima tulang. Langka boi do. Marganti-ganti ma hita, so hatop hita. Boi ma annon parpudi angka ketua. Dohot angka inanta jo, boi angka inanta soripada. Molo nunga jongjong ama, tor jongjong ma angka ina. Na so tarhatop. Piga i? Nga lima? Nga lima hamu jongjong isi. Sada nai. Angka inanta, ndang adong. Bua. Ima, ala adong do. Jadi, dison nunga dompak hami amangboru, pasahathon ni angka las roha nami, marhite ulos holong, ulos torop rambu. Jadi, asa songon ni situatua ma dohonon, bona ni aek puli ma di dolok ni Sitabongan. Sai tongtong ma hita dapotan uli, tongtong ganda angka pangomoan. Musik. Udut ni opat tulang. Opat. Opat. Abang si Klarissa, ai dia. Borhat tu jolo. Dohot kakak. Abang si Korlia, dohot kakak. Ulos tu bapa udana. Na manjalo Simon Aruan. Hu jolo, hu jolo. Molo i jou tor hatop. Ulos tu bapa tuana. Dongan tubu nami parbekasi, ndang huboto hami jou goarmu. Na rade dongan tubu nami parbekasi. Ompung Antonio. Ulos tu bapa tuana. Ompung Antonio, sahali nai dohot hami dohot hormat. Paul Aruan. Pasahathon ulos holong hita. Boru Pasaribu. Martapak. Ulos tu namboruna na manjalo Tahi Siahaan boru Aruan. Tu jolo hamu, marbaris hamu. Piga, opat? Sada, dua, tolu. Sannai. Ai, ai, Daniel. Nah, asa hatop hita, Amang. Asa hatop hita, dao hutanta. Marbaris, pala non, non, botari ro udan, ro alogo. Toe ma. Jadi sada silompa huri, dua silompa gadong ma, tung sahat hape mangkatahon uli, sai sude ma hamu dapotan. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Debata ma na pasahathon tua, sude ma hita on saur diparorot. Baiklah. Musik. Goari hamu muse, amangboru. Molo tulang dua ma, dua. Dua. Ai tugungan ni arisan. Marsiaturan ma hamu, Amang. Jadi ulos tu arisan Aruan boru bere Tangerang. Dua. Na manjalo Albert Aruan boru Tambunan. Angka ketuana i ma da. Dua. Ulos tu arisan Aruan boru bere Toruan. Oh, arisan. Na manjalo Hisar Aruan boru Sirait. Tu jolo hamu. Angka ketua ni arisan i ma i jolo on. Jadi jongjong ma nasida. Nah, jadi dua, dua nasida, amangboru. Dua, dua. Ketua ni arisan Tangerang. Ketua ni arisan Toruan. Baik, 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 baik. Jadi songon i ma di hamu na huhaholongi hami, martatap do dison hami hulahulamuna pasahathon ni angka las ni roha marhite ulos holong. Jadi, piga? Non, non, arisan Tangerang dohot arisan Toruan. Jadi di hamu parmusik nami. Alana pasahathon angka las ni roha ma hita ulos holong on. Bahen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, uduti hamu, amangboru. Jadi dua nai on tulang. Tu punguan ni Aruan boru se-Jabodetabek. Dohot tu punguan dongan tubu nami. Pangulu Ponggok, Naiborngin, na adong di Kota Bandung. Gabe dua. Tuson ma. Dongan tubu nami, Pangulu Ponggok, Naiborngin, na sian Bandung. Dohot na sian Jabodetabek. Oh. Marbaris. Jadi di hita saluhutna pengurus, asa tu jolo hita. Alana ulos ni punguan do on. Ison hita, ison hita. Jadi songon i ma di hamu saluhutna raja ni parboruon nami. Nunga tung tangkas dipasahat Tuhan i di hita las ni roha marhitehite ulaon nung tapatupa di bagasan sadari on, naung sai mangkirim hita di taon sataon bolon on. Di bagasan tingki on dipasahat Tuhan i di hita tingki mardompak boi hita pasahathon manjalo adat na gok. Antong tapasahat ma hamauliateon ni rohanta tu Tuhan i, anggiat ma tu angka ari na mangihut sai ditambai Tuhan di hita, tarlumobi ma di hasadaon. Ala dapot do di hita di bagasan sadari on, na tongtong hita masiaduan boi mardalan ulaonta mulai sian na manogot ni ari sahat tu tingki on. Antong dohonon nami ma tu hamuna saluhutna raja ni parboruon nami, asa tombak ni Tigaras ma inna hatubuan ni hau na balga. Horas ma hamuna punguan ni Aruan, songon i ma nang hami punguan ni Raja Tambatua. Las ma rohamuna manjalo ulos na hupasahat hami di bagasan tingki on. Botima. Musik. Di hita pangulu punguan na sian Bandung ate, tajalo do ulos, molo adong na porlu ro ma tu jabu, dijalo ma, mauliate. Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami Raja Tamba. Nunga tung sangap hami dibaen hamu hulahula nami Raja Tamba, dipasahat hamu tu hami ulos tu punguan nami Aruan dohot boruna se-Jabodetabek. Holan hata mauliate do na boi hupasahat hami tu hamu hulahula nami Raja Tamba. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu Aruan, boru dohot bere. Molo tung hami pe na maniop ulos on, na rap nampunasa do hita. Ro hamu tu jabu manjalo. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami Raja i Tamba. Nga tung ris hami dipasahat hamu angka parbue ni holong marhitehite ulos herbang. Alai tulang na masihol do hami. Di hami na ro sude nian, asa tung ris hami nian pasahatonmu ulos herbang marhitehite ulos tinonos sadari. I ma pangidoan nami tu raja i. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi toho do tutu, molo hami hulahula, ingkon ris do hamu ulosan nami. Alai tung so ris pe diulosi hami hamu raja ni pamoruon nami, tung marhitehite ulos tinonos sadari pe, las ma rohamu, nang sude ma hamu dipasupasu hami. Jadi tung on pe mangulosi daging dohot tondimuna raja ni pamoruon nami, las ma rohamu amangboru. Suang songon i dohot angka uduranmuna. Jadi songon na nidok ni natuatua ma dohonon, di ginjang ma inna pangurgasan, di ginjang ma inna nian, di toru pangurgasan. Sai anggiat ma di hamu roro angka parsaulian, suang songon i nang angka pangomoan. Jadi, hupasahat ma dulu. Musik. Jadi ala na pasahat tinonos sadari ma raja ni hulahulanta, jongjong ma hita. Musik. Jadi tu hita na mardongan tubu, boru, bere, dison nga dipasahat raja ni hulahulanta ulos tinodos sadari. Jadi hundul ma hita denggan di ingananta be, sahat ma on, ate. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu raja ni hulahulanami, Raja i Tamba. Tulang na burju. Didok natuatua, na tio inna reongreong di atas ni pinggan pasu. Hulahula na burju do Raja Tamba, na ringgas mamasumasu. Na mauas do hami, tulang. Sude ma nian pasahat hamu angka ulos herbang tu hami, raja ni pamoruonmu. Tarlumobi ma tu anak dohot parumaennami. I ma elekelek dohot pangidoannami tu raja i. Boti ma. Na uli, amangboru, pos ma rohamu. Poda tung pe ndang ulos sibadan, ulos sitondi, amangboru, sude do hamu ris ulosonnami. Na uli ma, amangboru, di pangidoanmuna i. Aturhon hamu ma, amangboru, songon dia partordingna. Jadi songon i di anaknami dohot parumaennami, ate. Tu jolo ma hamu. Pengantin. Songon i. Turun ke itu, bangku. Dohot anggi niba, ate. Kursi. Keluarga. Iya. Di pudina i hamu, dongani hamu. Jadi, di bagasan holong dohot na hamuna huparsangapi hami saluhutna horong ni tulangnami, horong ni hulahulanami, ala na pasahathon ulos holong ma, marpangidoan hami, jolo ma hami sian raja ni borumuna Raja Tamba. Songon i ma pinangidohon tu hamu saluhutna horong ni tulangnami dohot hulahulanami, mardongan mauliate. Jadi di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Tambatua, boru dohot bere, marnatampak ma hita jongjong dison pasahathon ni angka las ni rohanta. Sesuai kesepakatan, angka singkat ni ulos pe angka dia, bados ma rohanta, songon i na sian dongan tubu sian Tangerang. Dos rohanta, marnatampak hita son. Jadi selain di hasuhuton angka inti, sorpi ma dibaen, ndang sude herbang da. Songon i ma pangidoan. Ai boi do tong hita marsiantusan di masa pandemi on. Ndang i do? Alani holong do mangkorhon. Jadi, sahali nai hudokhon hami di hita na mardongan tubu tong, na sian Tangerang on, rap jongjong ma di hita dison laho pasahathon i angka holongta tu borunta dohot nang helanta. Marsiaturan, marsiaturan. Marsiaturan ma hita, so ma hita. Marbaris ma langsung. Ama di siamun, inanta soripada di hambirang. Sahali ma. Di hasuhuton marsiantusan ma hita. Ya. Songon i ma, marsiaturan ma da. Pomparan ni ompunta Raja Siangkangan i jolo. Ompunta sian si nomor dua. Ompunta nang sian Siampudan. Ma, ison ma, jongjong ma hita, jongjong ma hita. Jongjong, anu ma hita. Ai dia, ai dia. Paisa hita. Dison. Ni do nangkin i, dison. Dia, so ma hamu, so ma hamu. Sinangkin i. Rade hita sude di boru nang berenami. Paisa hita. Dia ro Alogo Silalahi. Di hasuhuton inti. Sorpi ma, sorpi. I do. Paisa hita, asa tung adong ndada be ketinggalan. Jadi, dos rohanta, sada silompo gadong, dua silompo ubi ma. Tung sada pe hita na mangkatahon, nang sude ma pasahathon uli, gabe jala horas. Alai do ba. Adong do non Sian ketuamu ma ate, aha panggohina? Jadi, martampak ma di hamu na huhaholongi hami, i ma keluarga Naimbaru. Mengerti bahasa Batak? Kalau ndak, bahasa Indonesia, ya kan? Di kakak Ompung Louis, abang Ompung Louis. Dison nunga marnatampak hami sian pomparan ni ompunta Raja Tambatua. Boru, bere, baik na adong di Tangerang on, baik sian Bandung. Rombongan. Pasahathon di angka las ni rohanami marhite tangiang tu Jahowa. Anggiat di ari sadari on, di ari na uli na denggan on, saut angka sak ni roha dohot angka pangidoan. Jadi, sejarah juga merupakan sejarah bagi Bapak Uda, ya. Terakhir, Ririn menikah 2002. Bapak Uda hadir sebagai protokol. Sekarang, sesuai dengan permintaanmu. Ini mohon dulu pembicaraan pribadi. Saya hadir, kalaupun Inang Uda tidak ikut, ya. Nanda sebagai bungsu. Jadi, indah pada waktunya. Ya, tu ho ma, molo tu angka abang on dohot kakak on, naung sahat ma i angka las ni roha ate. Molo tung pe songon i marhite tangiangnami nunga di haradeon ni rohanami pasahathon holong na sian Jahowa marhite ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Pangidoannami tu Debata, ganjang ma umurmu, pengpeng saur matua, jala na paling utama, hatop ma hamu dihaliati andormuna. Jadi di hela haruan, terima kasih ya. Kalaupun kami berdiri di sini sebagai perwakilan marga Tamba, seluruh Bandung, bahkan juga Tangerang, satu inti doa kami, biarlah rumah tangga yang sakinah, pandok ni angka dongan na asing. Sakinah mawadah katanya kan. Artinya, rumah tangga yang memuliakan Tuhan. Jika bukan Tuhan yang mendirikan rumah, sia-sialah orang yang mendirikan. Maksudnya, jika bukan Tuhan yang terutama dan prioritas dalam rumah tangga, sehebat apapun, sepintar apapun, bagaimanapun gelarmu, kalau bukan Tuhan dinomorsatukan di rumah tangga, maka sia-sia akan usahamu. Itu maksudnya. Untuk itu, kami berharap, biarlah rumah tangga yang baru ini, yang diberkati Tuhan, semenjak pernikahan hingga sekarang. Sada do dohononnami umpasa. On umpasanami do on. Jadi molo adong marga na asing mamangke umpasanami on, umpasanami on, tolong dulu izin. Alana umpasa ni marga Tamba do. Eme si Tambatua parlinggoman ni Siboro. Debata ma na pasahat tua, sude ma saluhut hita on saur diparorot. Jadi, amang parmusiknami, baen ma jo lagu Parna. Parna. Adong pinta-pintana. Padan ni Raja Naiambaton i, i ma padan sosuyose, sigoton ni angka pinomparna i, diparrohahon paidenggan-denggan. Di tingki mambaen pesta parna i, tung tarida do sada ni roha, na so jadi marsiorian parna i, diparrohahon paidenggan-denggan. Naiambaton ma i ma parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang, marsiorian. Naiambaton ma i do parna, sitongka do i dainang, sitongka do i dainang, marsiorian. Bobo Yosep, sinoto ni angka pinomparna i diparrohahon ma i denggan-denggan. Di tingki mambaen pesta parna i, tung tarida do sada ni roha na so jadi marsiorian parna i diparrohahon ma i denggan-denggan. Na i ambaton ai do parna, sitongka do ida inang, sitongka do ida inang marsiorian. Na i ambaton ai do parna, sitongka do ida inang, sitongka do ida inang marsiorian. Ditambai baenon na marjoget i. Jadi mauliate ma. Jonok dongan tubu, jonok do dongan parhundul. Balga ni las ni rohamuna i do holong ni rohamuna i di hamu angka amanami, inanami. Pola do dilehon hamu rohamu dohot tingkimuna ro sian Bandung pasahathon ni angka las ni roha i. Jadi molo di hamu horong ni tulang dohot hulahulanami, panggomgom ma annon di raja i. Boti ma pangidoan hami dongan sangap, pasahat hami ma tu hamu partingkian on. Mauliate. Dongan sahuta. Di hita na mardongan sahuta, tu jolo ma hita hamu amang inang. Di hamu, di hamu hasuhutonnami, dongan sahuta parsautaon Sukaluyu. Parjolo ma dipasahat rohanami mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa i, pajumpang hita di bagasan hahipason. Marnatampak hami di gokhon dohot joujoumuna. Marlas ni roha hita di ari na uli ari na denggan on pasahathon ulaon adat na gok ni borunta. Dison jongjong do hami dongan sahutamuna pasahathon kewajiban ni punguanta. Rap manangiangkon do hami anggiat sahat songon hata ni umpasa: Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamu amang inang pairingiring pahompu, sahat na marnini sahat tu na marnono. Di hamu helanami, tarlumobi ma di hamu borunami. Dison hami dongan sahuta natuatuamuna, dongan sahuta parsautaon Sukaluyu, na dohot do hami marlas ni roha di ulaonmuna, i ma pasahathon adat na gok. Pasahat hami ma tangiangnami ma tu hamu. Herbang ma tangan ni Tuhan i mamasumasu hamu. Tibu hamu dililit andormuna. Dos ma rohamuna. Tangiangnami ma tu Amanta na martua Debata songon hata ni umpasa: Di ginjang arirang, di toru panggomgoman, badanmuna na so ra sirang, tondimuna masigomgoman. Giringgiring gostagosta, tibu hamu mangiringiring jala mangompaompa. Ombun na rumiris, ombun na sumorop, anak pe di hamu na riris, boru pe tung torop. Sahatsahat ni solu, sahat ma tu bontean, sahat hita leleng mangolu, sahat tu parhorasan panggabean, hot diramoti Tuhan. Boti ma, musik Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya Seperti Sungai. Ya. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Di angka pengurus, pengurus ni punguanta, marnatampak hita, tarlumobi Bandung Tengah, Bandung Tengah sebagai hasuhuton. Berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya do tong. Ingkon tanggung do so bagak, so mantap. Nah, oke, jadi mauliate. Jadi seksi adat di hela haruan da. Ketua umum, ketua-ketua wilayah, pasahathon holong marhite ulos. Hamu marsiaturan. Tu jolo ma hita asa songon na hatop. Alana nga songon na botari. Di hamuna kaka dohot abang. Nunga dipatulus Tuhan sinta-sintanta di bagasan sadari on. Hampir sataon bolon hita bergumul tu Tuhan i, asa dipatulus sinta-sinta ni borunta dohot helanta dapot do i di bagasan tingki on. Laos i ma na sihamauliatehon rohanta tu Tuhan i, di sude tangiangta nunga dialusi. Jala boi tapatupa di bagasan sadari on mardalan dohot denggan, las rohanta saluhutna. Songon i ma nang hami hahaanggim na ro sian Bandung, na mandohoti, na mangkalashon ulaonta di bagasan sadari on, sai anggiat ma dipasahat Tuhan di hamuna saluhutna pasu-pasuna i mardongan ganjang ni umur, tarlumobi ma di kesehatan. Anggiat ma na gabe pasahathon angka silas ni roha saluhutna, hela, boru, songon i ma nang ianakhon, tarlumobi ma di borunta dohot helanta na tahalashon di bagasan tingki on, sai anggiat ma tutu na gabe manambai las ni roha di keluarga Aruan, songon i ma nang di keluarga marga Tamba. Pos ma rohanami disi, na tongtong ingkon dalanhononmuna. Jala molo hami sian punguan, ingkon ondolhononnami do tu hamu. Molo ro punguan ala ni aha, na masuk do keluarga i tu punguan. Antong, masuk ma hamu tu punguan ni Aruan, songon i ma nang tu punguan ni Tamba. Ate helanami dohot borunami ate. Antong dohononnami ma tubuan laklak tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Asi ma roha ni Amanta Debata, tubuan anak ma hamu tubuan boru, donganmu ma i sahat tu na saur matua. Musik. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu. Haleluya. Jadi, mauliate ma di hita na mardongan tubu, nang songon i hamu boru berenami, di na pasahathon di angka las ni roha marhite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Di hamu na huparsangapi hami saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Ala nunga singkop sian hami marga Tamba dohot boru berenami pasahathon angka las ni roha i. On pe tulang na burju, di hamu hulahulanami, aut adong sipasahatonmu di angka poda tu pahompumuna on, tu beremuna on, hupasahat hami ma tu hamu partingkian, hamu ma na marsiaturan rajanami mardongan mauliate. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hamu amangborunami na mangalehon tingki di hami Songon na pasahathon tamiang nami tu pahompu nami, tu bere nami di apala di tingki on. Jadi songon i do di hita saluhutna horong ni hulahula. Molo boi nian pangidoan, songon tangga balatuk ma tabaen urutanna, hita saluhutna horong ni hulahula na pasahathon holong tu berenta. Boha, dos rohanta, mauliate. Parjolo ma hupasahat hami hulahula na marhahamaranggi Aritonang. Dung i muse nangkok ma tu tulang rorobot Simbolon, baru nangkok ma muse tu Rajagukguk bona tulang, nangkok ma muse tu tulang Sinaga, baru tu hami pargomgom Rajagukguk. Songon i ma hupasahat hami. Loloan na pinarsangapan di lae keluarga iboto kami, lae kami di sini, lae kami di sini hadir, Aritonang Ompusunggu adalah hulahula na marhahamaranggi, lae. Jadi jelas nia laengku, apala iboto nia itongku, Mama Dorti. Mama Dorti. Jadi kami di sini datang, lae, karena kami juga sudah menghadiri undangan dari keluarga, kami juga ikut bersukacita. Jadi, lae, songon hata situatua ma dohonon nami, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma hamuna, ibotongku laengku yang marhahamaranggi, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Dipasupasu Tuhan ma hamuna. Buat pengantin. Tadi tulang sudah sampaikan, kami di sini adalah tulangnya Kak Dorti. Kalau di bahasa Batak disebut hulahula na marhahamaranggi. Jadi abang adik juga kan? Jadi bere, hari ini kita sungguh bersukacita. Di hari yang lampau, tulang juga tahu bahwa di undangannya yang kami terima tidak berubah, hampir salah melihat tanggalnya. Tetapi karena Tuhan punya rencana, tidak ada yang berubah. Bersukacitalah, masa pandemi begini, tidak ada yang bisa memastikan hari dan waktunya. Sekalipun dia raja, sekalipun dia presiden, semua tidak ada yang bisa memastikan. Tapi karena Tuhan punya rencana, hari ini ito, hari ini berengku dilangsungkan manjalo adat na gok. Jadi, di bere kami di sini dan ibebere kami, tidak panjang lebar tulang sampaikan. Sekali lagi, di hari yang lampau, melalui hambanya di gereja telah menerima pemberkatan nikah. Camkanlah itu, ingatlah itu, yang dipersatukan oleh Tuhan akan selamanya bersatu. Begitu, bere, ya. Jadi, selalulah selamat menempuh hidup baru, masih panjang bahtera rumah tangga, banyak yang mau diperjuangkan. Tetapi kalau hidup dalam Tuhan, percayalah bahwa semua itu akan bisa dilalui dengan baik. Begitu ya, bere kami dan ibebere kami di sini ya. Ini ada ulos. Ulos ini adalah simbol. Dia lebar. Rambutnya juga panjang. Siganjang umur, banyak pasu-pasu. Harapan kami, harapan tulang di sini, semua kita yang ada di sini sekarang, ke depan diberkati Tuhan, cepat dapat anak laki-laki dan perempuan. Hudok ma, sorsori ma di hata umpasa na mandokkon, sahat solu sahat ma tu bontean. Hari ini telah menerima adat na gok, sahat ma hamuna tu parhorasan, sahat ma hamuna gabean tubuan anak tubuan boru. Sinuan hau di topi ni tapian, tu dia pe hamuna mangalangka, sai tusi ma hamuna dapotan berkat. Sekali lagi, eme sitambatua parlinggoman ni dengke na mokmok. Tuhan Yesus Kristus yang memberikan berkat, semuanya kalian diberkati. Boti ma, i ma, Tuhan memberkati. Parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Mauliate. Puhui, puhui, puhui. Puhui, amang, puhui. Puhui. Pasahat hami ma suhut muse tu tulang nami, tulang Simbolon. Adong do tulang. Uduti hamu ma tulang, uduti hamu ma. Parjolo horas jala gabe ma di hamuna si Raja Tamba, hami ro dison Simbolon songon tulang rorobot. Alai buat hamu berengku kandung, jadi sabotulna sisada lulu sisada boru do hita. Pasahathon ulos ma ahu tu na parumaenmu, pahompungku, boha? Rap jongjong ma hita. Horas jala gabe. Songon i ma di hamuna uli. Sasadaon ma tulang na mangolu. Lain dia kaget lek muna. Ro do hami tulangmu sian Simbolon. Pasahathon ulos na ganjang, ulos na hapal tu borum on. Huboan do angka gellengku sude dison. Tangkas tandaonmu. Nang pe muli ho tu marga Tamba, ala sisada lulu do hita, na paniaran ni Simbolon dohot Tamba ma ho. Alai ingot tetap hamu berengku kandung. Tarlumobi di hamuna berengku, ibebere, berengku si Albert, Albert. Ala pasahathon ulos na ganjang ma tulangmu tu berem, jongjong ho di tempatmu, songon i si Emme, songon i si Ida, kalian berdiri semua. Belum kita ketemu sekali setahun apa 2 tahun. Jongjong hamu di ingananmuna be, pasahathon ulos na hapal na ganjang, tulangmu kandung. Setuju? Setuju, tulang. Oke. Mauliate, tulang. Pos roha ni tulang, bere, jongjong pe bere, hami. Pahompu nang oda. Ro do hami sian Simbolon, pasahathon ulos na hapal na ganjang. Hapal ma hinarongmu, ganjang ma umurmu. Torop ma pinomparmu songon pomparan ni ulos on. Olat ni on tu joloan. Ini adalah tulang ni kandung ni mamakmu. Kandung. Holan ama na mangolu. Asa bulu ni pangkat ma na tu bulu ni botang. Tu dia hita mangalangka, sai tusi ma tong hamu dapotan. Sahat-sahat ni solu na sahat tu bontean, leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. Jadi sidohononku tu hamuna, hau gala-gala panjangkitan ni Sakeus, tu dia pe mangalangka, tong ma hamuna didongani Tuhan Jesus. Berengku si Albert, berengku si Emme, berengku si Ida, berdiri kalian dalam tempat kalian. Tulang ini sekali lagi berbicara, tindak hamu sude berengku, pinompar ni ibotongku na eme na hinan. Parmusik. Musik. Alani pasahat ulos na ganjang ma hami. Pilih di antara ni tiga, Kantopel sada, Sihol-sihol Rohangku sada, manang na si Boru Toba. Pilih ma isi sibahenonmu. Jadi, non ma pamintarna. Cepat. Cepat. Toba dengan goyang Dedi. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Hei, hei. Meriah indah sayang, melenggang-lenggang. Ramah indah sayang, di tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama, irama Melayu. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Kaki melangkah berputar menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang Dedi. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan tortor Batak, si boru Toba dengan goyang Dedi. Aduh seksinya sayang, aduh genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Bawalah ulos sayang atau selendang, kita menari sayang sambil berdendang. Aku melangkah dan menari-nari, putar ke kanan dan putar ke kiri. Jauh gale do botik ni inang bao, ai tung tanda do kasihna boru Karo. Ala tung gale pe dohot do mangurdot, las so diingot baona na dison. Horas, horas. Bona tulang Rajagukguk. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hamu Raja Tamba. Raja ni amangboru, molo tung pe parjolo hupatama hami pinompar ni amangborunami, pinompar ni amangborunami Amang Angsa Laut, sude do hamu na huhatahon hami raja ni amangboru. Antong mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu lae dohot di ibotongku, tangkas do diingot hamuna tulangmuna. Dison jongjong do hami pinompar ni tulangmuna na sian huta Pagarbatu, huta Samosir. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, las rohamuna manjalo pasupasu berenami on, pahompunami on. Tangkas do lae na taon na lewat do ro undangan on tu hami, alai ndang sangkap ni Tuhan, ndang sangkapmuna, sangkap ni Tuhan do. Ndang dipaloas dope na taon i dipatupa hamuna adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Di partingkian on, las rohamu gabe sude pinomparmuna boi manjalo di partingkian on adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Di bulan na lewat nga manjalo pamasumasu parbogason sian joro ni Amanta Debata marhitehon naposona. Las ma rohamuna di angka laengku na sian Bandung. Tangkas do diboto hamuna, hami tinggal di Jakarta on, alai pos situtu rohanami. Diingot hamuna dope hami, anak ni tulangmuna na adong sian huta Pagarbatu, na sian luat Samosir. Asi ma roha ni Amanta Debata, asa eme sitambatua ma inna parlinggoman siborok. Amanta Debata ma silehon tua, horas ma hamu saluhutna diparorot. Di partingkian on, sahat solu, samu bintang ni Tigaras. Nunga sahat be ulaon adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi buat bere kami, dulu tulang dari Pagarbatu, dari Samosir, semua mendoakan Raja Tamba yang ada di Samosir dan juga ada di Portibi ini, didoakan oleh tulang yang ada dari Pagarbatu, kalian semua sehat-sehat dan panjang umur, banyak rezeki. Pada hari ini kelihatan dan juga bere kami ini ganteng dan juga ibebere kami ini cantik. Kecantikan dan kegantengan ini kan disatukan oleh Tuhan. Sama menyayangi. Mulai dari hari ini sampai selama-lamanya, Tuhan memberkati kalian berdua. Ada pepatah mengatakan, jalan-jalan ke Bali, jangan lupa beli salak Bali. Jalan-jalan ke Sidempuan, jangan lupa beli salak Sidempuan. Permintaan tulang ini kepada Tuhan, anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Songon i ma na boi tarpasahat nami, tarlumobi ma di hamu angka ibotongku dohot di angka laengku. Marsogo haduan. Molo mulak pe hamu tu Bandung, Tuhan ma tongtong na mandongani hamu, alai unang lupa hamuna, pinompar ni angka tulangmu, torop do hami di Jakarta on. Molo tung pe na boi ro, na tolu do ulaon di hita lae dohot di ibotongku. Marbagi ma. Jadi molo tung pe laho mulak hami lae dohot di angka ibotongku, napuran tano-tano, rangging marsiranggongan, badanta i ma padao-dao, tondinta i ma tongtong marsigomgoman. Songon i ma na boi tarpasahat nami, hata sian hami, sahata ma hami di laengku dohot di ibotongku na sian Bandung, tarlumobi ma di hamu raja ni amangboru nami, Raja Tamba. Di hamu amang parmusik nami. Gabe, Amang. Ala sian Samosir do hami na ro. Baen jo amang jo pulo Samosir i. Na uli. Baen damang. Pulo Samosir do, haroroanku Samosir do. I do asalhu, sangkot-ingotonku, saleleng ngolungku hupuji do. I do asalhu, sangkot-ingotonku, saleleng ngolungku hupuji do. Disi do pusokki, pardekeanku, haumangki. Tondi sihasar, tange menang bawa, rarang do pinahan di dolokki. Tondi sihasar, tange menang bawa, rarang do pinahan di dolokki. Hita hula-hula Raja Guguk. Tarsongon on ma nian pangidoan. Parjolo ma tulang suhut, paduahon baru punguan Ompu Raja Ojim, dung i muse mangihut ma tulang sian Bandung, tulang sian Tangerang, baru tulang sian Bandung. Songon i ma urutanna, tu jolo ma hita. Sada do hita Raja Guguk dohot bona tulang Raja Guguk. Rap jongjong ma hita saluhutna. Iya. Olo, i do. Ndang. Sada do hita. Ya, Raja Guguk, tu jolo ma hita saluhutna. Tuson ma hita, tuson. Jadi, amangboru, santabi, ala ni horong nami tu pahompu nami dohot tu bere nami, intar torop do hami na ro on, so tung bage marpadungkur di rohamuna. Alana adong do sian Tangerang, adong sian Bandung. Na uli tulang, ulang hamu tulang, na uli tulang. Mauliate. Jadi di hita saluhutna pinompar ni Toga Raja Guguk, sisada boru do hita dison. Jadi rap ma hita. Jadi di pahompungku, di borungku dohot di amang hela saluhutna, mauliate ma di Tuhanta, ala tangkas hubereng hami di sadari on, di las ni rohanta, di las ni rohamuna, las ni rohanami tulangmuna. Sude mardalan do denggan, mulai sian awal sahat tu di tingki on. Alani tama hita mandok mauliate tu Amanta Debata, di saluhutna denggan ni basana dohot asi ni rohana. Jadi di hamu saluhutna, raja ni amangboru nami, Raja Tamba, mauliate do dohonon nami di saluhutna di sada ni rohamuna. Tangkas do hubereng hamu sada ulaon. Di apala di sadari on tangkas hubereng hami di sada ni rohamuna rap manungkolnungkoli di boru nami, di amang hela nami. Jadi dohonon nami, mauliate ma di hamu amang raja, lumobi di hamu na martinodo Raja Tamba. Mauliate tulang. Songon i di borungku, las do rohangku, mariaria do hami amang, inang. Di apala di tingki on, di sadari on. On ma haroa ari na uli, ari na denggan. Di tingki pamasumasuon parbogason ni pahompungkon, tangkas do hita mangadopi. Alani do tu pahompu nami. On ma na nidokkonna, hatop inna adong na nilumbana, lambat inna adong na nipaimana. On ma haroa ari na uli, ari na denggan amang ate. Jadi Tuhan sangat kasih, sangat mengalir kasih-Nya kepada kita. Jadi tu ho boru, dohononku do songon hata ni natuatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Panggeng saur matua ma borungku, patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Mauliate ma inang. Buat pahompu kami, inilah hari yang terbaik buat kita. Pasahathon adat di apala di sadari on, lumobi pamoruon ni pamoruon nami Raja Tamba tu Raja Aruan dohot tu Raja Tamba. Nunga tung tarpaimaima pahompungku, andigan, andigan, andigan. Tapi jawaban Tuhan, hari inilah hari yang terbaik. Kami ucapkan selamat kepada pahompungku. Aku, ompungmu, mengingatkan dan menambahkan berkat yang diberikan oleh Romo pada waktu pemberkatan, itulah ingat kalian di dalam rumah tangga. Ompung sudah pernah katakan, kalau di dalam satu keluarga ada kasih, tidak akan bisa, walaupun sibolis apa pun yang datang, tidak akan bisa dikalahkan oleh kasih. Jadi dohononku tu ho inang, selamat ma. Mudah-mudahan sai hatop ma hamu dililitan andormuna. Jadi untuk ini saya serahkan kepada tulang, tulanglah yang memberikan dari Raja Guguk. Kepada Nanda dan Andri, di sini tulang, nantulang dan semua pomparan Ompu Raja Ujim. Jadi kita dulu itu Raja Guguknya namanya Raja Ujim. Jadi ini pomparan datang semua di sini, termasuklah Raja Guguk dari Tangerang juga ada di belakang kami. Semua kami ini menyampaikan turut senang dan berbahagia. Semoga kalian menjadi keluarga yang bahagia dan seperti kata Alkitab, hanya maut yang memisahkan. Demikian juga kepada keluarga lae kami, Lae Tamba, dan ito kami, Ompu Lois Boru dan Ompu Lois Doli, serta bebere-bere kami yang lain. Kami juga menyampaikan turut berbahagia, bersukacita atas pesta adat yang dapat dilaksanakan pada hari ini, sehingga sudah memenuhi ketentuan adat di adat kita, adat Batak. Demikian dari kami, tulang dan nantulangmu. Ada nambah apa? Sekian. Jadi songon hata ni natuatua ma do dohonon, pinangkit tongon hujur ma inna di tonga tu pinatapian. Tu dia pe pahompungku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. Tubu ma inna hariara di dolok ni Purbatua. Sai tubuan anak tubuan boru ma hamu pahompu, gabe donganmuna saur matua. Sonari dipasahat hami ma holong nami tu hamu. Parhitean do on, alai anggo na mamasumasu Amanta Debata do. Jadi sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu. Sai tadao ma hita tu parhorasan jala togu panggabean. Amang parmusik nami. Gabe, Amang. Ala naeng pasahat ulos holong hami tu pahompu nami, tu bere nami. Baen hamu ma Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam, berkat-Nya seperti sungai di hatiku. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Yesus itulah satu-satunya penolongku yang sungguh. Dia berjanji akan kembali, akan kita semua. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Oh, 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 haleluya, puji Tuhan, upahmu besar di surga. Marlojong ahu, o Tuhan, tu Ho minar sinambi, mangido ahu sian Ho asi ni roha. Ala ni ale Tuhan, tambai ahu sonang, sobar di jolo di na sonangan. Ala ni ale Tuhan, tambai ahu sonang, sobar di jolo. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Dison ro do hami ito dohot di laengku, siampunguan ito dohot lae, i ma siampunguan ompunta Ompu Raja Ujim, boru, bere, ibebere se-Jabotabek, dohot sian punguan Raja Gukguk se-Jabotabek. Na dohot do hami ito lae dison marlas ni roha, di siala na manjalo adat na gok, i ma berenami, i ma borumuna. Jadi dison tarsongon anggaran dasar ni punguanta, adong do dipatupa hami dison siampunguan. Songon on pe na boi patupa hami, las ma rohamuna di ibotongku dohot di laengku manjalo i. Dohononku ma inna tarsongon dohonon ni natuatua, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ibotongku dohot laengku, paihut pahompu, sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat tu bontean. Dipasahat hami parbue ni holongnami siampunguan. Sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Jadi di hamu parmusiknami, naeng pasahathon parbue ni holongnami ma hami siampunguan. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Sai paian ma Jesus di ngolunta, hangoluan manang hatana i. Tapadao ma jat ni roha i. Molo Jesus do mian di rohanta, di ngolunta taulas ni roha ma. Di Tuhanta rade do i sude. Debata sigomgom haluhutan i. Sama-sama itahe holong ni Tuhan i. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas di hatiha di ari na uli di bulan na denggan on. Ala ro do hami sian punguan ni na bolon i ate, itongku dohot laengku sian Bandung. Jadi suang songon i ma di hamu na dua hasuhuton, amangboru nami raja i Raja Tamba, suang songon i ate angka hamu Raja Aruan. Molo hubereng hami do dos ni tahimuna dohot sada ni rohamuna, hami sian hulahula ni ibotongkon na ro sian Bandung, songon tangiang nami tu hamu na dua hasuhuton, asa tubu ma simarhorahora tu julu ni tapian. Ro ma tu hamu angka silas ni roha tu joloan ni ari on, tiurtiur nang angka pansamotan. Di hamu itongku dohot laengku, di gokhon dohot di joujoumuna, ro do hami sian Bandung laho mandohoti i ma pesta adat na gok ni bere nami on. Anggo di tingkina nian ito ate, di bulan-bulan na salpu, nunga diboan hamu be tu bagas joro ni Debata. Alai ala ni na masa on, molo tung pe saonari nunga i tapamasa songon silas ni roha, tahamauliatehon ma i tu Amanta na martua Debata. Ala hubereng do itongku dohot laengku nang sude hamu na dison ito, asa anggiat ma antong jongjong di Purbatua inna manatap-natap panamparan. Saur ma itongku leleng mangolu, tiurtiur ma nang angka pansamotan tu joloan ni ari on. Jadi molo tu berengku ate, anggo pasahathon hata na uli nga sude be, kuncina di hamu na dua do. Alai molo bahasa Batak, boha do sungkunonmu om ate. Sada ma hamu songon daion mual, hibul songon golomon unte, sahata saoloan, saurdot sandege, rap mangangkat hamu tu julu, rap manimbung ia nang tu jae. Molo di na masa nuaeng on, dibaen ma kesimpulanna di bahasa Indonesia, seia sekata. Jala i do sude isi ni firman ni Tuhan i ate. Antong asa dohononnami ma, tubu laklak di atas batu, tubu singkoru di toru ni gua. Tubu ma anak di hamu parjolo buhabaju, mangihut ma boru na paidua. Antong, asa hot ma inna parsaripeon i, asa giringgiring ma tu gostagosta, tu boras ni singkoru. Tibu ma hamu mangiringiring, tibu mangompaompa anak dohot boru. Antong ito, ro hami sian punguan ni Parbona. Didok natuatua, lomak bulung saloon molo jonok tu guluguluan. Denggan ma sude ulaon, molo nga dohot be tu punguan. Na dohot do itongku dohot laengku tu punguan on. Molo tung songon on pe, songon parbue ni holongnami na sian punguan i ate ito ate. Las ma rohamuna, las ma roha ni badanmuna, dohot tondimuna. Molo tung songon on, hulang malo dope hami angka hulahulamuna martonun. Alana molo sian Muara nunga tu Balige, ingkon jolo leleng. Jadi ala sian Balige do hualap hami on. Jadi molo tung hurang malo hami itongku dohot laengku ate, marpanganju ma hamu. Jadi suang songon i ma di hamu parmusiknami. Gabe ma. Ala sian punguan nama hami. Ala na ro do hami nunga tu Tangerang sian Bandung, baen hamu ma jolo ende Ro do Ahu. Boti ma. Ro do Ahu. Ro do ahu sian luat Tabanan i, laho mandapothon ho, o ito na uli lagu. Uda na pola susuruk do i, nang habahaba hubolus do i. Uda na pola susuruk do i, nang habahaba hubolus do i. Unang ho turun tiar tasian. Unang ho turun tiru pasianan. Ai arta na singari do i, nang rupa pe satongkin do i. Ai arta na singari do i, nang rupa pe satongkin do i. Songon i ma amangboru, nunga tangkas be dipasahat hami angka holong tu berenami dohot tu pahompunami. Molo tung pe na jumolo hami sian inganan on, molo adong dope angka acara, torushon amangborungku ma, ba selamat ma hita saluhutna, horas ma di hita saluhutna, jala Amanta Debata ma tongtong na mandongani hita. Mauliate ma di hamu amangborunami. Boti ma. Gok las ni roha mandok mauliate tu hamu saluhutna horong ni hulahulanami dohot horong ni tulanami. Di angka parbue holong na pinasahatmuna i marhite ulos torop rambu dohot ulos na ganjang. Sai anggia ma pininta ni tanganmuna saluhutna hamu horong ni hulahulanami, tulangnami, ditangihon Amanta na martua Debata, sai dijalo pahompumuna ma nang iberenami rajanami. Asa songon i tutu ma na dohonon, napuran tano-tano rangging masiranggongan. Tung badanta pe maradaodao, tondinta ma marsigomgoman. Horas ma di saluhutna di hamu horong ni tulangnami dohot ulaonnami. Selamat jalan, sampai jumpa kembali. Dadah tulang. Jadi songon i ma amangboru. Lalu tulang. Ala nunga singkop sian hami saluhutna hulahulamu Raja Tamba. Tarlumobi horong ni hulahulanami, tulangnami saluhutna pasahathon i angka singkap ni las ni roha i. Ba, anggiat ma tongtong di bagasan las ni roha hita tu angka tingki-tingki naeng ro. On pe amangboru, ala nunga singkop sian hami, hupasahat hami ma tu hamu partingkian mardongan mauliate. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami Raja Tamba. Nunga dipasahat hamu partingkian on tu hami di botari on. Jala hami ma i. Lehon hamu ma jo partingkian tu hami tulang, asa hupasangap hami jo hulahula dohot tulangnami. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Jadi hasuhuton, isongkian ma hamu ate. Jadi na huparsangapi hami, nunga dapot tingkina, jumpang ma ombasna. Di hamu hulahula na huparsangapi hami. Hulahula raja i Nainggolan, tulang raja i Pandiangan, bona tulang raja i Tambunan Baruara, tulang rorobot raja i Situmorang. Hulahula na martinodohon, raja i Rumapea, raja i Butarbutar, raja bolon. Di partingkian on, boha tung adong na naeng sipasahatonmuna tu bere nang pahompumu. Alai marpangidoan hami tulang, raja bolon, las diombas on ma nian pasahat hamu hata pasugabe tu hami pamoruonmu, tarlumobi ma tu bere nang pahompumu. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu, borunami. Jadi mauliate ma di amangborunami. Alai manang na dia ma huroha partingkian on, di joujoumuna songon hami tulang, ima tulang sitijalo tintin marangkup. Ninna rohangku nian amangboru, asa boi songon hami tulang sijalo tintin marangkup, boha tarhumpudi hami. Alana hami do annon, dua hali holu hami, hami do na manogu beberenami tu bagas ni nasida. Ninna rohangku asa songon na singkop sude sian Pandiangan tu hulahula angka huatasna, boi ma i joujoumuna i. Alai molo sian hami do tu hilala, ala hami do sekalian laho manogu beberenami tu tonga ni bagas ni nasida. Asa boi sekalian hami sian Toga Nainggolan i. Jadi songon i ma pangidoannami, hami angka hulahulamu amangboru, mauliate ma. Jadi, dapot ma tingkina, jumpang ma ombasna, di hita horong ni hulahula dohot tulang, pasahathon parbue ni holong tu parboruonta. Alani, didok rohangku, molo di jolo hita sipartogi, di pudi hita panggomgom, jala di partingkian on ma dipangido parboruonta Raja Aruan pasahatonta angka hata gabe jala hata horas. Jadi didok rohangku, dipasahat ma parjolo tu hulahula na marhahamaranggi Raja Butarbutar. Raja Butarbutar. Dung i annon tor mangihut ma Raja Rumapea. Raja Rumapea mangihut. Singkat dan padat ma tabaen, alana molo di new normal, sasintongna molo hubereng nunga ma ganjanghu angka na tapatupa i, alai angka parhorasan panggabean ma i. Alana adong do na melindungi hita, lokus adat budaya Batak. Sasintongna molo ulos angka sian di luar ni hulahula, boi ma nian sorpi, alai ala hubereng nangkin nga mardalan uli dohot denggan songon i, ba mangkorhon angka na uli ma i, singkat dan padat ma tabaen asa boi tercapai partingkian. Ya, loloan na pinarsangapan. Mauliate ma di hita saluhutna, di hamu amanami, inanami. Tarlumobi ma tutu di Amanta Pardenggan Basa, na tongtong mangalehon di hita hahipason sahat tu ari sadari on. I do tutu di hamu laenami, dohot hamu ibotonami, suang songon i berenami. Dison jongjong do hami hulahulamuna na marhahamaranggi, Butarbutar margana. Na ro hami sian Purwakarta. Digokkon do joujoumuna lae dohot hamu ibotonami. Hualusi hami ma i marhite las ni rohamuna di bagasan sadari on, songon i do nang las ni rohanami. Tangiangnami, anggiat ma tutu dipasaut Tuhanta saluhut angka na sinangkap ni rohamuna. Tongtong dilehon di hamu hahipason, dipargogoi Tuhan hamu di angka ulaonmuna siganup ari. Asa dohonon ma tutu songon didok ni natuatua. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe na marhahamaranggi, molo nunga hot hamu masipaolooloan. Andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, mamboan tu onan gambiri. Sai saur matua ma hamu laenami dohot ibotonami. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi i do tutu di hamu berenami. On ma hami tulangmu dari bapa udamu yang ada di Dosin ya. Kami dari Purwakarta. Jadi selamat sadari on hamu manjalo adat di pesta unjukmuna. Memang di tingki pemberkatan nikah tulang nggak datang. Tapi selamat ya, kalian sudah resmi di hadapan Tuhan maupun di hadapan orang kita Batak ya. Kalian sudah resmi. Kasih yang dari Tuhan pergunakan untuk di tengah-tengah keluarga kalian. Karena itulah kunci suatu keluarga untuk membangun rumah tangga yang bagus. Jadi kasih di antara kalian itu sangat penting ya. Jadi i ma tutu dohononnami ma tong songon nidok ni umpasa. Pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka berenami, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma inna, sahat ma tutu tu bontean. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean dohot tu parhorasan. Nuaeng pe parmusiknami. Naeng pasahathon ulos holongnami ma hami tu berenami. Baen hamu ma jo musik Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya Seperti Sungai. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu siang, mengalir di waktu malam. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Raja Sirumapea. Tulang rorobot Raja Situmorang. Tulang rorobot Raja Situmorang. Puji Tuhan, pada saat ini Tuhan memberikan kesempatan pada hari ini. Mangarade ma, sai tulang rorobot Situmorang, mangarade. Kami juga ikut bersukacita pada hari ini. Ya, satu tetap di dalam Tuhan, menjalankan hidup itu. Asa tor diatur hian barisanna, asa hatop tapake partingkian dohot hatop. Semua kita percaya. Iya. Asa boi tapake partingkian dohot denggan. Diawali dengan sukacita dan selanjutnya akan percaya dengan sukacita. Berbahagialah di dalam hidup ini. Ini yang bisa kami sarankan. Sian hami hulahula na marhahamaranggi Rumapea. Tung songon on pe haroronami tu hamu amangboru, marboha bahenon ma, ala tong do nga mulai saonari on godang ulaon. Jadi marbagi ma, tung songon on pe haroronami, so tung mangkurangi ma di bagas rohamu amangborunami. Jadi mauliate ma parjolo dipasahat hami tu ulaon di bagas sadari on. Puji Tuhan. Horas. Sahat ma partingkian tu tulang rorobot Raja Situmorang. Mauliate amang. Di pudi nasida laos mangihut ma bona tulang Raja Tambunan. Tu berenami dohot ibeberenami, tu keluarga besar Aruan dohot keluarga besar Tamba. Puji Tuhan, sebenarnya acara ini sudah beberapa kali tertunda. Tapi bagi Tuhan, tidak ada yang mustahil. Jadi, selamat berbahagia bere, keluarga besar Aruan, dan keluarga besar Tamba. Buat pahompu kami, di sini kami berdiri marga Situmorang. Kami ini adalah tulang dari mamamu. Jadi, supaya kalian kenal, dan opung ini tinggal di Bekasi, mungkin kamu juga di Bekasi ya, pahompu ya. Jangan segan main ke rumah opungnya. Pintu selalu terbuka. Tadi saya lihat kembali undangan, September kalian sudah diberkati di gereja Katolik ya. Bagi Tuhan tidak ada yang mustahil. Kalian sempat menikmati dua kali jadi raja sehari. Ini pekerjaan Tuhan yang luar biasa. Selamat berbahagia. Semoga apa yang kalian inginkan, terlebih-lebih berkat yang daripada Tuhan itu berlimpah kepada kalian. Ingat pesan dari opung, di mana pun nanti kalian tinggal, cari, ikuti punguan marga, hula-hulamu, dan dongan sahuta. Karena di mana pun kalian tinggal, itu adalah pengganti orang tua kalian. Jadi, i ma hata sian hami tulangmuna, amang pandenami. Gabe, amang. Naeng pasahathon ulos hami tu pahompunami, baen damang ma ende ni Situmorang i. Mauliate. Situmorang, Situmorang, Situmorang. Halak Sintua Larudé. Situmorang, Situmorang, Situmorang. Parrude-rude hita he. Ala Sintua Larudé. Ala Sintua Larudé. Ala Sintua Larudé. Hoi no, abonge. Ala Sintua Larudé. Ala Sintua Larudé. Ala Sintua Larudé. Hoi no, abonge. Hoi no, abonge. Pinasahat ma bona tulang Raja Tambunan. Di pudi ni nasida mangihut ma uduran ni tulang Raja Pandiangan. Mauliate parjolo tapasahat tu Tuhanta. Di sude denggan ni basana i dohot holong ni rohana, boi do denggan mardalan ulaonta di bagasan sadari on bere. Dison ro do hami, khususna tulang, bona tulangmuna sian Tambunan Baruara, laho pasahathon ulos holong tu pahompunami dison. Molo pe dibereng hamu, ndang dison tulangmu, na hurang sehat do. Ndang na mangkurangi holong hami amang bere dohot ho borungku. Tong do pasahatonnami ulos holong i tu pahompunami on. Buat cucu, pahompu, ini anak tulang bapak ya. Jadi ini nggak siapa-siapa. Tulang, pariban dengan opung, ya. Opung bilang, jadilah rumah tangga yang berbahagia, yang baik, Buat contoh kepada anak-anak, kepada adik-adiknya, ya. Baik sama orang tua. Ini bapak mama ini, bapak bere, mama boru kami, ya. Jadi mudah-mudahan Tuhan mendengarkan doa kita dan taatlah kepada Tuhan. Jadilah rumah tangga yang baik. Tuhan Yesus memberkati. Andorang so hujalo hami musik, pasahaton nami ma ulos na ganjang on. Sai ganjang ma umurmuna. Dipasupasu Tuhanta hita saluhutna, sai lam ditambai angka holong na sian Tuhanta dohot pasupasu, tarlumobi tu pahompu nami na dua on. Songon i ma, baen hamu ma parmusik nami musik na hombar. Gabe, Inang. Sahat ma hu tulang Raja Pandiangan. Mauliate ma di Tuhanta, dilean di hita. Di hita nainggolan Lumban Sahat Huta Balian. Ala naeng sahat ma partingkian tu hita, asa dison ma hita, marnatampak ma hita. Dison do hami tulangmuna Pandiangan. Tung pe sison nuaeng apala tulangmu sian Karasahan. Alai dison do angka pomparan sasude. Dison do hami tong tulangmu do sasude on. Da, las ma roham ate. Jadi di las ni roham di partingkian on, digokkon do joujoumuna tu hami tulangmuna, hami pe dohot do marlas ni roha. Ai denggan mardalan sasude na pasahathon adat na manjalo adat hamu di parumatanggaon ni pahompunami berenami. Di hamu ito dohot bere. Tuhanta ma na tong mandongani hamu, ganjang ma umurmu. Alana i do las ni roha ni natuatua molo marhasohotan anakkonna. Di tangiangnami tu hamu, Debata ma mandongani hamu, asa adong hamu mangajari pahompunami on tu angka rumah tangga na umuli. Dohononnami ma tu hamuna bere, ito. Andor hadungka ma inna patogutogu lombu, andor hatiti patogutogu horbo. Nangnang ma ho bere, boru, saur matua. Sahat ma hamu tu na marnini, sahat ma hamu tu na marnono. I ma dohononnami tu hamu ate bere da, ito da, las rohamuna di haroronami partingkian on. Kedua pengantin ya, ini kalau dari bapak panggil ompung kepada kami, tapi ada juga tulangnya, itulah silsilah orang Batak ya. Jadi belajarlah menjadi orang Batak yang benar. Karena sudah berumah tangga. Pesan kami, firman Tuhan yang pertama di dalam keluarga kalian itulah pada saat pemberkatan. Ingat, catat tuh ya. Itulah berkat yang paling utama. Ingat itu, karena di situlah firman Tuhan yang pertama. Nanti pulang ke rumah cari, ya. Itulah yang menyertai kalian berumah tangga ini sendiri. Kemudian sebelum kalian menjadi rumah tangga, berarti ada kasih. Firman Tuhan menyatakan kasih adalah menutupi segala kekurangan. Saling menutupi kekurangan, jangan menuntut. Kalau menuntut, itu tidak baik, ya. Jadi kalian saling menutupi kekurangan, maka kalian menjadi rumah tangga yang baik, ya. Kami di sini dalam kasih kami, kami bawa ulos lambang kasih daripada orang Batak. Ulos ini membuat hangat badan, membuat hangat jiwa, ada semangat. Itu lambangnya. Ulos yang panjang, nah, kami berharap kalian panjang umur, ya. Banyak rambunya di sini, rumbe-rumbenya ini. Itu mengingatkan kita supaya kalian punya anak yang banyak turunan, turunan banyak sampai marnini marnono. Ya, maka kami sampaikan kepada kalian, di dalam orang Batak disebut tubu ma inna tambisu di bona ni pinasa. Tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru ma i na uli basa. I ma pangidoan nami tu Tuhanta, tamiang nami tu hamuna padua ya. Ingat itu dari kami. Jala dohonon nami ma tu hamuna, asa sada hamu marrumah tangga. Balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Arimuna dua do gabe molo denggan hamu marsiolooloan. I ma pangidoan nami. Pasahaton nami ma annon muse ulos on tu hamu. Sohonon nami ma sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma ulos on tu hamu. Jadi ma hamu gabean jala horas-horas, tongtong ma hamu na dua dongan ni Tuhan. I ma pangidoan nami sebagai ompung dan tulang ya. Ingat itu, pulang ke rumah, cari firman Tuhan yang paling utama. Itulah berkat yang paling utama berumah tangga. Tuhan memberkati. Jadi songon i nama di hita, adong hata hita tamba, adong dope. Jadi aha ma gondangta? Pangidoan ni pahompungkon Perahu Cinta inna. Perahu Cinta. Alani pandemi on ndang berani apa? Amang panggil pargonsi. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling mencinta. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Takkan milikmu jantungku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Takkan rindu hatiku, yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling mencinta. Mauliate ma di Tuhanta, di hamuna raja ni parboruon nami, Raja Aruan. On ma hami hulahula Nainggolan Lumban Siantar Hutabalian, na naeng pasahat parbue ni holong nami tu ibebere nami dohot boru nami. Alai andorang so pasahat hami angka parbue ni holong nami secara istimewa dan secara khusus, pasahaton nami ma kado satu lagu untuk ibebere kami dan boru kami. Baen ma lae. Na uli. Bere dasian, bere buha baju i na basa. Nunga magodang ho da berengku, jala tongtong diramoti Tuhan i. Bere dasian, bere panggoaran i na burju. Sadari on nunga hot rumah tangga, sai sahat ma hamu saur matua. Pos ma roham bere, boanonnami nongko di tangiangmi, anggiat gabe rumah tangga sitiruon, sioloi poda tu ari na naeng ro. Ho do bere hasianku, ihuthonon ni anggi ibotomi na mangajari huhut manganju-anju, asa sada hamu songon dainang aek i. Sai unang lupa ho di sasusena poda i, ingkon burju jala unang ginjang roham. Ho do berengku sibahen sangap i di hami, asa tanda ma ho inang barat ni raja, asa tanda ma ho amang marga Arua. Tapajolo ma saotik nai ate. Ya. Oke. Jadi tarsongon on ma partording ni na mandok angka hata gabe sian hita. Sada ma mewakili apala tulang suhut. Dung i sada ma mewakili sian punguan. Punguan Tangerang Selatan dohot punguan Jabodetabek, sahata ma hita ate mangida di angka partingkian. Alani i dipasahat ma tu ampara niba. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Na di minggu-minggu na salpu ito, ro gokhonmu dohot joujoumu tu hami songon hulahulamuna. Di na marlas ni roha hita sadari on, i ma na pasahathon adat na gok, i ma berengku si Andri tu hulahulana. Jadi molo halak Batak ito, molo tingki ulaon songon on, sijalo tingki marangkup ma na hudok isi ito, na jolo isi orang bereng. Huboto, ate lae. Ro do ahu manaruhon ulos parompa ni berengkon. Jala martamiang do ahu asa anggiat gabe anak na hasea, anak sioloi ajar ni Tuhanta berengkon. Ternyata dialusi Tuhan i do tamiangnami hulahulamuna. Jadi sidohononku tu ho ito dohot tu hamu lae, na marlas ni roha hita sadari on. Jadi songon natuatua ma dohononku, andor halungka inna patogutogu ni lombu, andor titi patogutogu ni horbo. Saur matua ma laengku patogutogu pahompu, sahat tu na marnini marnono. Songon Songon i ma sidohononku tu laengku dohot ibotongku. Jadi bere saya ya. Kalau bere saya di dalam rumah tangga ini kejujuran yang perlu. Kalau kita udah jujur antara suami dengan istri, pasti dapat berkah yang berlimpah dari Tuhan. Jangan ada yang berdusta. Itu pesan tulang amang ya. Supaya Tuhan memberi yang terbaik buat bere kami sama boru kami. Mudah-mudahan nanti cepat punya anak. Itulah pesan tulang. Jadi tarsongon i ma sidohononku tu ibotongku dohot laengku dohot tu ibeberengku. Jadi dison adong ulos parompa, ulos siganjang rambu dohot ulos na tobal. Mangulosi badanna ma i dohot mangulosi tondina. Anggo ulos on parhitean do. Jala lambang ni halak Batak manang kebudayaan. Alai anggo na pasahathon pasupasu Tuhanta i do tu hamu ibotongku dohot laengku sude angka pinomparmi. Jadi songon i ma pesanku tu berengku dohot ibotongku dohot borungku. Jadi tu dongan parhundul nami marga Tamba. Nangkining molo adat Batak mardos ni roha hamu manaruhon sinamot na godang i naung jinalomuna sian raja ni parboruonta Aruan. Na paboahon molo di jolomuna borunta on boru Tamba ma on. Alai molo ro tu jolo nami, anggapon nami do on gabe boru Nainggolan. Jadi pos ma roham ito. Tong do on anggapon nami boru nami, jala na mangalap boru ni tulang ma ibeberengkon. Jadi sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, ala denggan ni basana, mansai uli dohot lehet sahat tu partingkian on hubereng hami, hupatihut hami ulaonta, alani pantas ma tong Raja Aruan dohot Raja Tamba mandok mauliate tu Tuhanta. Jadi nang hami pe dison, hulahula Nainggolan Lumban Siantar Hutabalian. Amangboru, namboru, molo tung songon on pe nuaeng hami na ro dison, alani situasi dohot angka kondisi do. Jadi anggo angka donganta sude do sisada tangiang manangiangkon ibebere nami dohot boru nami on, asa anggiat gabe keluarga na berbahagia. Jadi punguan sian Tangerang Selatan, punguan sian Jabodetabek, ro do dison. Jadi tangiang nami ma, anggiat ma tutu marhitehite na pasahat hami annon angka parbue ni holong nami, marhite angka ulos na ganjang, ulos na hapal, jala totop rambu. I ma dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata, tu ibebere nami dohot boru nami. Di ho amangboru dohot namboru, hata ni natuatua ma dohonon nami, asa andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang sarumatua ma hamuna amangboru namboru, patogutogu pahompu, sahat ma hu na marnini, sahat tu na marnono. Untuk pengantin, karena kami ini datang dari tulang dan datang dari punguan. Tentunya yang pertama kami sampaikan, mendaftarlah ke punguan, baik itu punguan Aruan, punguan Tamba maupun punguan tulang. Ternyata melalui survei, orang yang berhasil itu orang yang suka berorganisasi. Ikutlah adat, pelajari, indah adat Batak itu. Jadi, i do naeng pasahaton nami tu ibebere nami dohot boru nami. Ikutlah adat Batak. Walaupun mulai dari pagi sampai sore kita begini, itu semua adalah membicarakan dan menyampaikan berkat-berkat, ya. Jadi, tangiang nami tu hamuna, dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Bagas ma inna aek di sumur, tio ma aek di bondar. Tangiang nami Amanta Debata, sai siganjang umur ma hamuna, jala sitorop pinompar. Jala tangiang nami tong Amanta Debata, marhitehite na hupasahat hami annon angka ulos sitorop rambu, ulos na hapal dohot ulos na ganjang. Asa lomak ma inna silinduak, lomak so nibaboan. Manang hudia pe hamu na mangalangka, sai dor ma angka pangomoan. Jala i do tong tangiang nami tu Amanta Debata, tu kedua pengantin, agar senantiasa banyak keturunan. Kalau dulu mungkin filosofinya KB, itu ternyata sekarang udah kita sesali. Kenapa dulu kita ber-KB disesali sekarang? Ternyata karena kita ber-KB jadi kita minoritas. Ternyata kita sendiri yang buat kita menjadi sedikit. Kalau kami KB itu, doa kami kepada kalian bukan keluarga berencana, tapi keluarga banyak. Jadi, sidohonon nami tu hamuna, dohonon nami ma tu ibebere nami dohot boru nami, asa bagas ma hamu marurat tu toru, rindang marbulung hu ginjang, mardangka hu siamun, mardangka hu sambirang, tubuan laklak ma hamu tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma hamuna dohot boru, donganmuna saur matua. Jadi pasahaton nami ma ulos tu hamuna. Sahat ma solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Pasahaton nami ma parbue ni holong nami marhite ulos on tu hamuna. Sahat ma hamuna tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Amang na malo nami. Gabe amang. Hami dison hulahula Nainggolan Lumban Satar Hutabalian. Adong hata ni natuatua mandokkon, mardalan ma inna mator sedan, mardalan di tano pasir. Kami ini mengaku orang Medan, tapi tolong buat lagu Pulo Samosir. Pulo Samosir. Pulo Samosir do, haroroanku Samosir do. I do asalhu, santong ingotonku, saleleng ngolungku hupuji do. I do asalhu, santong ingotonku, saleleng ngolungku hupuji do. Disi do pusokki, pardengkeanku hauanki. Tong disi hasan nang eme nang baoa, rarang dohot pinahan di dolokki. Tong disi hasan nang eme nang baoa, rarang dohot pinahan di dolokki. Laho pe ahu marhuta sada, tung so pola leleng mulak ahu. Di parjalanan ndang sonang ahu, sai tu Pulo Samosir masiholan. Molo marujung ma muse ngolungku, sai ingot ma anggo bangkengku disi tanomonmu, disi udeanku salihon ma. Anggo bangkengku disi tanomonmu, disi udeanku salihon ma. Pulo Samosir do, haroroanku Samosir do. I do asalhu, santong ingotonku, saleleng ngolungku hupuji do. I do asalhu, santong ingotonku, saleleng ngolungku hupuji do. Disi do pusokki, pardengkeanku hauanki. Tong disi hasan nang eme nang baoa, rarang dohot pinahan. Lupa pe angka na lupa. Lupa sude sian roha. Anggo tingki tung so lupa do i. Di haposoon si na uju i. Uju di haposoonta. Uju denggan hubunganta. Anggo tingki tung so lupa do i. Masiholan sai naeng mulak tusi. Molo matua hape daging on, salpu sudena haposoon i. Tungkung tanggung saluan sude, nunga matua hape. Nipi na masungkunonta. Manang boha di rohanta. Pahompuki sungkun do i. Tu pahompunta siampudan i. Mister Charlie. Uju di haposoonta. Uju denggan hubunganta. Anggo tingki tung so lupa do i. Masiholan sai naeng mulak tusi. Horas. Horas be. Iya. Ya. Asik. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Jadi, di hamuna raja ni parboruonnami Raja Aruan. Songon i ma angka parbue ni holong na boi hupasahat hami amangboru, marhitehite angka boras sipir ni tondi, marhitehite angka. Oke, baik pemirsa, cukup sekian dulu dari kita. Molo tung songon i pe na boi hupasahat hami amangboru. Terima kasih, tetap ikuti channel YouTube kita untuk ke depan harinya. Sampai jumpa kembali. Salam sehat dari kami, Eo Demak Sinaga. Hupasahat hami angka hata pasu gabe, alai Tuhanta ma na pasahathon pasupasuna. Molo tung pe parjolo hami amangboru,